Da alunglila welcome kasā atam samphangra, aja aruiwuili kateokha sāhaira, chieina kateo thakmeida singkhavai sāhaosa. Chieina mathang mathangda program hi ithum singmahai sāra. Matailāk eina program hili, aya hili singkaki thangli program hi rimeithuida ishi hili, ishi khayāshikpa yo, ishi yaokahoma, ishi Reverend Ninghorma Chinahaona ishiwui foundation wui, dedication wui plaque hi unveil sāmira. Chi sāmikahaiwui thili ishiwui khayāshikpa ya, ES Executive Secretary, ishi TBCA wui, Ojā Reverend Doctor Mathopniu Shahna thanphungda arui ishiwui hili, building hili akshida ithumna kuira, kakui ngashida unglaga ishiwui church hi, ishi ojāna khamong shomilaga ana thanzangki kajina. Chieina chi ithum mathang mathangda singkhamansa, masingkharanglaga Bible verse akha ina pāga. Laa mashing 122, tuizā 1. Prohowui shimli vāusa da athumna ili kahāng tharan i ringphai. Laa mashing 122, tuizā 1. Arui ithum program hi mathang mathang singkhamansa, chieina rimeithuida ishi yaokahoma, Reverend Ninghorma Chinahaoli plaque unveiling vang atam hi midalei. Kala chili arui ana masingkachanglaga ina program shikha highlight sāmihaoga. Asam alungli zangla zingkapaimikhavai vang. Ishi asam ojāna khamong shomila thanzangkahai chitharanli, ishi ordained minister bing, ojāna thanlaga ordained minister bingna rera, chili ishi choir na shurlaga yaruibingna chili ishi khuisangra, kala chili kazang eina ngasoda ishi choir na KKL number 80 chi verse akha yang sāmira, kala chi kakungshida ishi invocation hi ishi Ojā Reverend V.A. Ayo, Finance Secretary, TBCA na sāmira, kala ana sāmikahai tharanli ishi choir pa china phonda atam chi khuisa. Chieina ara atam hi plaque unveiling wui vang ishi yaokahomali atam midalei. Ringphākhailāk kahaiya sokhami zimiksho hili rāzangkahaiya leikashi ojā ngarā, delegate saikorali ringkaphāwui salām khami eina ngasoda ithumbingli nganao khamiya, ngachon khamiya, Kasā Akhava Varivarāli masot chikatda lei, awui ming tekmateimiranu. Arui plaque hi unveil masā makhala chaoranglaga ina Bible tuipam akha pāshokka. Joshuana Israel mibingwui vang eina kapangkhui kahai mi 12, shang kachivawui eina mi avava chili hokhui kala Joshuana athumli hānga, Jordan alungthungli Proho Varewui oko mangāli kānvāda nathum Israel shangwui mashing athishurda ngalungkui avava nathum yarthuili ngavakhuilu. Kaja hina nathumwui vang ngasālu. Naoda rāki kaji atamli nathumwui naongarāna ngalungkui hiwui kakhalat khikhala da ngahānra. Arui khaningkā kahaiya plaque hi ithum Langlinaobingli Varivarāna hiyākha somiya, ot mangā haophok thangwui eina aja rāshungdawui alungli ngachonmi kahai, kala mangā khuingasak kahai, sākā kahai hi rārāda khaleiya naothot naothotbingna Varivarāna hithāda somiya kaji phaningungkhavai amayuk sāda khaningkā kahaina. Arui ina hi lanmikhavai seihā sāka laga phonda lungkui hi lanmikhavai sāka, seihā sāsa. Mikumowui mirinli kala iram Langliwui mikumowui kaphaning chukkhamathāli church hi sāsa kaji hi kasak kapai kachungkha khalei thādala phaninga. Kha Varivarā, ithumbingna nali yangkālaga ithumbingli ngachonmiki kaji, darkar kasā saikora ngarinmiki kaji hi ithumwui vang Varivarā leiya da shitkasang masankhuilaga, yarui hupvana ithumwui house li mayāngaroklaga, seihā sāsang kahai, ngayinvai kasā, kāvai kasā, masotmivai kasā, kachama chi ngayin haokida, pār haokida, chi kharai taosa da seihā sākhuilaga, ot mangā khuikaphok. Kala nawui mingli foundation laid sāda, sāthangwui eina thuilaga, aja rāshungdawui alungli nana ngachonmi kahai, somi kahai saikora phaninglaga, mi kateowui lan katonga ngashanlaga, ya kachi, mikumo sāhaida, ot hi mangā khuimamanlala, ya mararki jihaida, sakhaoki jihaida, chothaoki jihaida da, ithumwui ning ngakhunthui kahai kayākhala samphanga. Kasak kapai kayākha ngasunglaga, ya, maningmana se, ithum mang maningmana. Varivarana ithumbingli ringrumkhava apong ngatei ngatāda phārimihaida leida. Church lila ngakao, society lila ngakaova, kala theikhangasuna ngasotnaobinglila ngakaova. Apong ngatei ngatāda nana khamong shokhami chiwui alungli, ithum manā mamanlaga, mei, okathuiwui mikyanli kashunglāk kahaiya maningsāmara. Kha ithum langlinaobing vangva, hili lāngda ithum mararki kajiwui mirin thādala phaninga, nawui vang khi sakhana leira. Kha ithum sākā kahaiwui vang ya Varivara ningshina kho da nali masotmingainaiya. Ithum church hi sāhaosa kaji tharan, ithum chum zangkheng chitharan, lupā 5000 mang leisai Varivara. Ya, malung ringnaiya dala ithum nali seihā sāi. Khumdala seihā sāi. Kachiwui eina khangachon hi rāra khala changda ithum mikumo eina mikumo chānna ngacheke khararchan sāi. Mikumo sāhaida, ithum eina ithumla malungvāt khangaroklala lei, nungar khangaroklala lei. Kha Varivara nana ithumbingli lumashanmi kahai shānda makakhui kho. Kachikathāwui vangva mathānna kahai maningmana Varivara. Kha langlinaowui vangva Varivara hili lāngda mararma kho hi nana ngachonmida sākā kahaiya hiwui amayuk Varivara ithum arui phaningungserda lei. Ringphāngarum kahai chila phaningunga. Hiwui vang ithum malung ringkahai chila phaningunga. Ithum chotnaiya saknaida, ichui ngarok kahai, nem ngarok kahai chila ithum phaningungserda lei Varivara. Ithumna church sāmamanda, ithumwui ning wuklungwuida morei sākahai kayākhala leira chila pheomila Jishu mikshova. Langlinaobingwui mirin church alung hili, ya Varivara da nali sokhami kapo chitharan ngahānkāmilu. Nali kathei, nali khangachee manglāli ngavaplāk kahaiya, ngaziplāk kahaiya yaonao mayāsangmilu. Khanang kazāhaida church li seihā rākasābing kharai khavā samphangsangmilu Varivara. Naongarā nali kathei thangkhamei samphangkhavai, nali ngacheekhavai da seihā rākasā chitharan ngahānkāmilu Varivara. Achu kapai kapo chitharan samphangkhui ngasakmilu. Mirin okkapai phoda samphangkhui ngasakmilu da chiwui vang seihā sāya. Varivara, nali phaningunga, ili rāzanglaga narawui eina ram kateonao sāhaida, ya, iwui moreilaga pheomilu. Kathi kasār marāngasakmilu da pokho nana horzakda ngahānkā. Naoshinao akhon mashāmada, ya Varivara kathā kahai khala mamayāsangkapai leila da, kha lumashanmilu da seihā kasā chi naongarā hiyākha mayāsangmi kho Varivara. Khi wuklung eina kathāda khi khamor khi tui eina nali masotmisi khala matheimana Varivara, ningshila malammana. Arui ithumna kayāng khare hili nawui mingli sākā kahaiya church wui mangāli nganinglaga, nawui mingli phaningungching khavai khaningkā kahai hi narawui eina shomira. Iwui morei kapheomilu. I morei sāi. I mang khamayā mathukla nawui raola mahokapheo. Mang mameikap kachi, morei phungmeikap kachi mina. Ili kha lumashanmilu. Nawui pangshap sangmilu. Narawui eina hi shomira, hi khaninghaira. Rākapā mi kachivana, rākathei mi kachivana nawui mingli phaningungda sokhamila samphangngasakmilu da saikorawui vang ithumbingli ngatangkhami Jishu Khrista mingli sokhami kapona. Amen. Avāva Varivara, Naomayara Varivara, kala Manglā Katharawui mingli flag hi ina shokhamina. Okay. Flag li kapihaida khalei pa hi ina akshida pāthāmihaoke. Langli Baptist Church, Kamjong District, Manipur, 795142. Ajawui ishiwui theme hina, God is faithful. New church building is dedicated on this day, the 10th of December, 2025, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, by Reverend Doctor Mathotmi Vashang, Executive Secretary, DBCA. Plaque unveiled by Reverend Ninghor Machinao, Pastor, Langli Baptist Church. Foundation laid by Reverend Ninghor Machinao, Pastor, Langli Baptist Church, on 12 March 2018. Arui ithum nganingda khalei hi kathara apamna. Varivarana kapangkhuida Langli Baptist Church sākakhavai chikat kahai apamna. Kathara apamli nganingda khalei saikorali khangahotna. Arui pung hili sākahai shim hi tharchikatra. Rimeikapta shimlungli mazangranglakha church compound ithum sāmathāra, chikatra. Chiwui vang eina choir na thānlaga yaruina Khokharamlawui number 80 chi sāda leilakha, Khokharamla number 80 chi sāda leilakha, sharvabingna sākhamathā ningkashi khami atam sāda church hi akshida kuikhuira, kala sharvabingna mangāli unghaningra, tuikhur akha khani Varewui tui pākshokna ngasoda phonda church khamong shoda alung zangkhavai sāra. Chiwui vang eina rāzangkahai ordained minister bing, arui apam hili sharwo sāda i nganingda, kala church wui yaokahoma Reverend Ninghor Machinao, inina thānda yarui katongawui mayuk eina sharvabingna compound hi sāmathāda chikatra, yaruina 80 chi choir na thānda sāmilu. Solomonna kachi kashim chi tharmida khuikhami chithāda, zakshila ithumna kachi kashim hi tharmihaida khuimilu. Tharmilu kachi ka matharmi kachikat kahaina. Tharmilu, kachikat, matharmi akha khi sāpaira. Namingli chikat kahai, shim hi tharmihaida khuimilu. Line akha sāmilu. Ishi minister bing line akha sāmilu. Proho Jishu Khristawui ming eina, Avā Varivarali khorumkhavai, Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, sākā kahai kathar church hi tharchikat khavai, Varivarawui raobing, awui sākhangathabing, ali shitkasangbing, apam hili nganingda lei. Mathālāk eina arui atam hili, Prohona sāvaimida, awui sharvabingli kapangkhuida, Prohowui tekhamatei phongshok khavai pangshap mikahai athishurda, sharvabingna apam hili nganingda, tharchikat khavai, yarui saikora mangāli, ithum ngarumsa da latluida khangahotna. Hithāda kapikahai Prohowui tui hi pāshokda ithum sākā kahai shim hi tharchikatsa. Varivarawui ngavaili ningkashi khami eina ngasoda zanglu. Kala awui kayāngli masot eina ngasoda ali ningshilu. Amingli solu. Hi Varivarawui tuina, ana khangahotna. Sākā kahaiya church hi ithum arui tharchikatra, Prohowui ming tekhamatei phongshok atam ngasāranu. Sākā kahaiya shim hi Varewui shimna. Shim hi Vareli masotmi khavai shimna. Shim hi Vareli khorum khavai shimna. Shim hi paokaphā hāshok khavai shimna. Shim hi kakazābingli raimi khavai shimna. Shim hi shimān kahai yaonao houng khavai shimna. Shim hi kathara shakzat khui khavai shimna. Shim hi Vareshi naongarā chikat khavai shimna. Shim hi ning ngateida marei pheomi khavai shimna. Shim hi Vareshiwui phanit mayon khavai shimna. Shim hi Prohowui phākachizat khui khavai shimna. Aja atam hitharan, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming eina tharkachikatna, Prohowui ming thekmateiranu. Yarui saikorana hāngsa, Amen. Hithāda Prohowui raona tharkachikat tharanli Varivarawui ming singda vaoshoka. Proho Varena hānga, apam hili seihā kasā saikora ina theimira, kala kashāla shāmira. Kaja ara iwui ming hili leiching khavai, ina apam hi hākhuida shim hi tharkachikatna. Imikyan kala ining atam saikorali hili leimichingra. Hi Varivarawui tuingashitna. Sharvabingna sākā kahai shimshong ngareimida, arui ina pāngkhangda, sokhami pam khuida leilakha ili ngarumda pāngkhangmilu, yaruibing katonga wuklung eina ngarummida shim hi tharchikatsa. Sharvabingna pāngkhangda shim hi tharchikatra, Proholi yangkāda sokhami posa. Ithumli kasā Akhava Varivara, saikorawui Proho, lāngli kaho ngalei hili nana paokaphā khuirāmida, kharinga tui apam rāshung ngasaklaga, nawui mi, nana kapangkhui kahai naongarā leingasaka, panngasaka, shokngasaka. Ngalei hili okthuida khalei saikora Proho nawui mi ngasāhaira. Zingkum 83 kashungda Proho nawui mi ngasāda okthuirāhaira. Nana lingkahai church, Langli Baptist Church, Proho nawui tekhamatei phongshok khavai, nali sheba sākhavai lingkami kahaina. Church na Varivara nali yangkalaga, nali khorumkhavai khamathāva shim sākhuida, Prohona ngachon khami vang ningshilāk haira kho. Naming tekmateiranu. Sākahai church hi nali tharchakatda lei, napāngna horsangmida lei. Hāngshok khavā kahai thāda, sākahai shim hi nawuina, Prohowuina. Nawui ming tekmateichingranao, kala hili kasāsā katonga Khristawui tekmatei ngasāranu. Arui pung hili servabingna pāng khangda tharchakatda khalei Proho nana khuimilu. Yarui katongana ningli ngarumlaga chakatda khalei nana khuimilu. Pung hili Avā, nawui mangāli nanaomayara Jishu Khristawui ming singda kapo, horkasang, sokhami shāmilu. Nana rāshomida, nawui ningyāng khaunga church, athei kachungkha khamatei church ngasāchingranu da Avāli yangkalaga ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Proho Jishu Khristawui shim sākahai hi Proho Rao, Reverend Doctor Mathotmi Vashum, Tangkhul Baptist Church Association wui Secretary na, kala ili ngarumda serva tarākha zangda, Prohowui naongarā saikora mangāli, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, Manglā Kathara Varivarawui ming singda somida, khamong hi shokhamina. Servabingna rida zangsa, choirbingna surmilu, yaruina zangda kachichāwui apam khuimilu. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava, khangkhai sokhami samphang ngasakta ningshilāka. Zimiksho, Langlim Baptist Church wui yaokhomana thānlaga, kachumnao saikora khamathān sokhami zimiksho lāk sonmida lei. Yaokhomabing, association wui kathānabing, rāzanglaga ithum masonmi ngarumda lei. Ngalung khaning kahai, kala church khamong somi kahai, katonga chi Varivara ningkashi masot nali mida lei. Arui kachungkha, kathara khorumshim hili zanglaga, ithum Varivara nali masot Proho kasat kasang, Bible pākashok, kala nawui tui sāki kasā, seihā kasā, laa kasā saikora chi naming hili leida khaleiya mi saikorali, sākakhui hi eina, leikashila mataikasang, khokhala mataikasang, Proho ningkakachā kaho chi, Proho khu hili kala church lungli rāzanghaira. Varivara nana haokaphok hiwui eina thuilaga, akatang vāshungda thānmilu da, nawui manglā china ithum saikorali matuimilu da, ngatangkhami akhamang kaja Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. 224. Okay. Hili pamda khalei choir pa china laa mathālāk eina thāmida khalei hi iramwui choir maningmana. Arui ishiwui local pastor ya, awui local church, East Som Baptist Church wui choir na. Ashi aya eina ishi, ashi yaokahoma thānlaga rāpisanghaina, ashi mi hangti rāda khaleina. Ishiwuili ot kasāla rāngachon, chimang machila aja ishi dedication hila choir chi rāpammilaga ithumli mapung phāngasakda khalei. Hi East Som Baptist Church wui choir na kaji hāngngaina. Iram church va member teolāka, atang ngathor ishi awungana nathumli rāhāngsera. Chithāhaokida aja hili shirting eina church puiting eina pamda khalei hi, hina khare sā, la khanaola sāhaoni ka ishiwui. Ishi PNC line hangmati mang shemde, mi ava pamra da. Iram chithā chila, lairik katamnao, school mathāda lamlei thukida, school kā atamli jiakha, Ukhrul shangmam sir naoshinao, khararnao mati shangmam sir akha hili member 30 to 40 na kapamna. Chieina ishi Ukhrul pali fellowship sā jiakha, chili 50 lānglui jitla. Chieina ishi ojā Namrakhali fellowship sangsākha, Ukhrul pali fellowship kasāwui eina lummeida leidala kahāng ngavā papama. Da ringphāya, aja ishina church li kasemkhui kahai hi, ata ithum mang eina, ishi church mang eina, ata Vareli masot khami ningkashi hi, ai, mashepphungra da church katongali, ishi khongnai church bingla, ngasotnaobingla, shimkhurbingla, athei asābingli khangkhao chitharanli, nathum katonga response sāmilaga, aja rāzangda khalei yang, church wui yaokahomabing, deacon bing jila, kathānabing jila, ishi women wui, church teida women wui kathānabing jila, youth wui kathānabing jila, member bing jila, o athei asābing, o ishiwui yolabing jila, o shimkhurbing jila, kakhamibing jila, kateida rāzanglaga, rākatomida khalei hi. Ringphāna phungkho, ningshina phungkho kaji chi, rimeithuida athang kyang limangkhuida chi hāngkhui khangaina. Atam hi ngazida lei, da chi rimeithui chi hāngkhui khangaina. Ningshina kho kaji chi, latluida hāng khangaina. Arui ithum program mathang thang sātāsa. Chieina arui ithum atam hi greetings leira. Ngarok kakhui ishi yaokahomana atam khuimira. Kala chili ngasoda ishi special item laa kai laa nganāra ishi masot khonwui eina, ishi masot khon mashi rāzangda lei. Ithum masot khon jiakha, they don't need introduction darkar masāmana yang, katonga theida khaleina yang, laa mathālāk eina, ningsanglāk eina, Varewui vang sālaga ringda khaleiya team na, ringphāna, ningshina, ashinla rāngarumda lei, ashinla atam khuira, chieina ara mathang mathangda yaokahomana atam kakhui kahai thili, ishi masot khon mashina atam kakhuiranu. Ojā. Proholi solu, awui kathara shimli Vareli solu, awui reikhamatai sirāramli ali solu, hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu, awui reikhamatai, reimatai khailāk kahai athishurda ali solu. Ithumli nganaokhamiya Kasā Akhava Varivarāwui ming tekmateimiranu. Rāzang kahaiya saikorali ishi Langli katongawui mathun eina nathumbingli welcome sāda lei. Ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA, Cabinet Minister bing, staff bing, ithumwui President masākapaiwui vang marāthura, Vice President na chithāda masākapai leihaokida marāthura thālala khayākashi phongshokda lei. Ajawui hili pastors kayākhana ngahānkāmida Reverend ordained minister bing, pastor bing, associate assistant na thānda rāda khalei delegates katonga, ithumwui TBCA wui association li otsak ngarumda khalei kayākhana hiyākha leishida ngahānkākhami, rāzangkhami saikora chiwui vang ningshi. Ithumwui hili ringkhangaruma Sambhu Raphing Long da lei, ishi 29 churches wui, chiwui einala pastor kala delegates rāzangda lei, chiwui vang ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ishi Langli Church wui mother church hi church khani eina lei. Ithumwui Shangshak Khullen Baptist Church, arui arui iwui local hiwui member Reverend Velson Nakhede na pastor sāda lei, chi ishi Langli Church wui mother church na. Kala ishi Apong Church hi ithum ishi Langli Church wui mother church na. Ashi gariwui kasak kapai leihaokida marāzangrarthura, ishi Shangshak pashi ashila mi makashika zatda lei. Chiwui vang ningshi, ishi Arlangli ithum tang ngateihaokida, ithum church ngateida function sāya, ya, ringphāngarumsa, kaji tharan mathān tutupai eina chili leida khalei khararnao san katonga kāda hili rāngarummida lei, ringphānai. Ishiwui azingwui khongnai leida khalei, ishi Chahong kathum rāngarumda lei, ishi maka church yaokahoma thānda rāngarumda lei. Rāzang kahaiya saikorali ringphānā kho, ningshinā kho, ithumbingna seihā sāsangkahai, nathum rāzangkhami chiwui vang, ithumwui program saikora hi hithāda masot kachikat samkaphangna. Iwui local church, East Tusom Baptist Church wui yaokahomana thānlaga, ashi mi hangmati rāda lei. Ithum hili yaron ngalāla maleithukida, mi teohaokida, yaoja kha lumashanmilu, kha rāngachonmilu, kha rākatommilu kaji eina mathānda thup eina ngahānkāmida rāzangkhami chiwui vang ningshi kala choir seat khuimida khalei chiwui vang ningshi. Yaokahoma kayākha, churches kayākha, aja atam hi ngazilāk kahai atamna. Shakkazāwui, Jubilee wui program ngatei ngatāda ngarorlaga, jihaokida kayākhala marāzangrarthura. Kha kashap eina tangda Johora milagala rāzangda khalei, i kachangkhat ringphai. Ina church hi haophokura kaji chili, ithum seihā sālaga mangā kakhui chitharan, ina hi ringkaphā hi kateokhamang i share sāki atam hi. House na approve sāhailaga, hi choda ot mangā zangkakhui chitharan, ili challenge sāching kaji, kala ili matuimiching kaji khararnao akha lei. Ishi Langlili rarmeithui kaji. Ishi awo Masasui. Awona kashida nganingkarla. Hi awo Masasui. Ningshi ripamilu. Atam akhali hiwui pastor sākasāna. Arui hi 94 years zatda lei. Ana ili challenge kasā hi khikhala jiakha, i hi haophokura kaji eina, Ojā, hi karankha zingkum kayākha sārakhala da ili ngahāna, katharan kupsangrakhala da. Awo, zingkum kathum. Kine. Ana ili matuimi, hey, Vareli nana mangā rithuihaowa shina, da ili challenge sāching, ili matuimiching. Chieina, awo, house na seihā sāsanghaira, ili hi sālu da pangshap mihaira. Shokra, kajina. Hey, thālala, nana maporela, nana rida phekar khuiakha sakra kho, sakra kho da ili matuimiching kajina. Chiwui athishurda ila, iwui seihā hi thukmamān, Varivara nawui mingli haophok kahai, nawui mingli kupsang phalungra, ngachonmilu kaji ila challenge sāmamānda, seihā sāmamānda kharāna. Ishi preinaobing, ayi ngarā ashi kathum mati leida, ya zak chi thengai. Ishi Lepushi ava zangda lei chang. Chieina ani Leishiwa, achon Leishiwan chi ava. Chieina ishi awunga chiwui ava. Chieina ishi Hopingshi ava. Akashida nganingkāmilu cho rāzangakha. Rāzangakha. Akashida thāda khangmathotmilu makhararbing. Chi saklāk eina khuikharān hi. Hi saklāk eina ara zingli, tākatangli awunga chi ava leida lei, hili ishi, ani khida khuihaola leida lei. Oh, ara chili khani nganingda lei. Ishi Hopingshiwui avava. Okay, okay, chili nganingda lei. Ningshihaira pammilu. Hibing hina ili matuikhami hi, i hi sāphokra da foundation kachui chitharan, kala situi shaokaphok chitharan, athum pamkhong khuirālaga ili ngayurda situi rāshao kajina. Laga athumbingna ningkachāng hi, ya, ojā, hiwui dedication kasā hi ithumbingla, ithumbingla sangngai da athum hāng. Hiwui dedication hi ithumla mik eina theingai da athumna hāng, ina hānga. Malung pinglāk eina zangra. Nathum khipākha mathipaimana. Ina seihā sāhaira. Nangra. Makhananglāk kalu da i challenge sāi. Aja kathei samphangda khalei chiwui vang, Varivarali ningshiya. Varivarali ningshiya. Awo Masasuili henda introduce sāhaowa, matuihaowa, machimialu. Mikumowui chukkhamaja eina church kasāli ili sharuk khuiya kaji mingchan chi khuilu da lupā 2000 sang china ali share. Ana mahairik zatlaga, awui 89, 90, 91, 92 zingkum hili, ana mahairik zatchin. Laga 50-50 sāni. Ana church li ngarān kashok hi 28,000 kaji. 28,000 kaji. Hi ili tarākha matuimi. 94 years kākahai china, chithāda leiakha ithum khanuithotbing kayākha henmeida Vareli chikatngayi khala kaji chi ili tarākha matuimi. Awo leikasā chiwui vang i ringphai. Ishi awunga eina awungva kashida nganingkāmilu cho. Awunga David, David eina Masophi, John Kharachang ning share pamila. Ili atam kachida support sāmi, khangatei introduce sākapai kachungkha lei, kha atam maleimana. Kha hi ina sāngaina. Ili support sāmilaga mangā hi, hithāda khaning kakāna. Iramnao, kharewui eina theola, haophoklaga kateo, kateowui eina khare, katongana ili sharuk khuiko. Lakh 5 mikahai pa chila, lupā 100 khami, 1000 khami pa chila, ngaraichā eina ina sharuk khuihaira da shānkhui china. Katonga hi iramwui pangshap eina kasāna. Iramwui lan eina kasāna. Iramwui seihā eina, iramwui wuklung eina kasāna. Aramala hāngrāsāra, kha ina kashida mention sāke. Aming mapātamra kha churches kayākhana soft loan eina milaga, ngasotnao kayākhana soft loan eina milaga, kayākhaliva, kachikathāliva interest nao teomeilaga zanglaga marathura, masāpaithura da ngakaokhavā katongana ngahānkāmilaga, hi azak hi hithāda khaning kakāna. Hi ishi Langliwui thāda kashap chi iva hi mana, hili lāngda maraluimara. Chieina, aja nathumbingna ishi Langliwui church sākakā hi nathumna witness rāsākhami chiwui vang ningshinai. Ina aya chonda ngahān china. Last Sunday wui, date 7 wui, tithe ungkazang chi kashipa shi akha lora chikaina. Kashipa shi akha lora. Haida lei, lohaira. Arama hi kayāng hi kānshok khaleoda. Ai, hi ama mathānnamna chipa chi, hili ngachang haoki china mirin chi. Hili ngachang haora shim maungluimara. Mathāya da hāngkhamibing chi shim ungshungra. Ai, chi ama mathānnamna chipa chi, mirin chi hili kupsang kahaina. Chi mamalaimihai. Mathāya da hāngmiserlu cho. Hili lāngda masārarmana. Ishi Langli hi mi athang awungana katonga hāngserhaola chang. Langlinao hi khipākhala kaji, nana achili rālaga mi mathei masuilāk kaji, mi kathar thei kaji Langlinaona da khuimilu. Langlinao chi kachi mameikhala da phākha Langlinao masamphanglākmara. Kha nana khumi kathar akha samkaphang chi, chi Langlinaona da khuimilu. Ningai mathālāk eina ngahānda khalei mipā chili hi Langlinaolākta leira da khuimilu. Langlinao da maphāmialu. Katonga hi ithum Langlinao sāsa. Saikorali ningshihaira, Varivarāwui sokhami tāshungmiserranu. Hello, check. Hello, check. Check. Hello, check. Hello, hello, check, check, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. kahokhami chiwui vang ningshiya, ningshiya, nana iwui kakhayat morei khuitheimi, iwui kazāt kazā raimi kahai chiwui vang ningshiya, ningshiya, khamathān wuklung eina na masot khamila hi einala ipāng khangkakai einala nawui mingli sora, O nali ningshinaya. Khamathān wuklung einala masot khamila hi einala ipāng khangkakai einala nawui mingli sora, O nali ningshinaya. Proholi kaphābingwui ning mathānranu, mibing Khristawui nganaikhami phāchinglu. O matakhak kahai otsāmi, phaningungda ali ngasāmlu. Aming kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikatna sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Varivara ina nali rāzangda phā, thengchut lamhāngli vāhaida nali phā. Nawui tekhamatei ngashanna, ikhamakhao sona saitheikhui. Mamakhangachei leikashi hakmei, O Proholi ningkashi milu, ali sokachikatna sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. I kachot tamli, khangachee tamli, ipāng khangkāda na kaora. Imanglāna nali ningshai tira, ili singmida shongfa thanmira. Awui matakhak kahai otsak, miyur saikorana theiranu. Amen. Okay. Masot khonba chili ningshi kachangkhat haira, mathālāk eina laa sāmilāk haira. Arui atam hi, ithum, ishi church wui shilāk kahai, semkahai project wui shilāk kahai report nganārumsa. Atam khalei vang kasāngkhala, ningshikhavai miwui aming singkhavaila kachungkha lei, athang ichi ojānala teomeikha thāla mention sāpam haira. Mi kachungkha, apong kachungkha eina ithumli ngachon kahai lei. Kha katonga chi hāngpamhaiakha atam chi maleithura chieina kashimei kathā eina hāngmihaoga. Ishi ajawui church hi hiyākha mathālāk eina, mathāsek eina, ishi vangva hithāda ningyānglāk eina chira semkhui kahai hi, hiwui report hi hithāda hāngngaina jina. Hithāda ishi Langli Baptist Church wui vangva hithāda ringphālāk kahai, ringphāmatailāk kahai, ningshingilāk kahai, masotmilāk kahaiya zimiksholāka. Hikathā hiyākha semkhuiki kaji hiva ishi church wui pangshap eina, church wui kashap eina yangsi chiva, kali kahai eina da ishina hi masemkhuirarlākmara. Kha athang ishi ojāna mention sāhaola, Vareli seihā kasā, kala Varena awui ngatei ngatāda ishi church li members binglila, kala khangatei ithum ngasotnaobingli chilala, shimkhurbingli chilala, athei asā khangatei mi chili chilala, church khangateibingli chilala, ngatei ngatāda Varena shimida ngahānkā himang eina aja ithum khaningkāda khalei, khaningkā kahai shim hi semkhui kashapna kaji hāngngailāka. Hi saikora hi Avā Vareli kachangkhat ningkashi masot mingailāk haowa. Langli church member bingwui ithum kahao lungli, kala khari lungli ithumna seihā sāsangda, ithum seihā hāngda, ngarāng kharā church building hi ajava kupsanglāk kahaina. Hiwui vang kachangkhat kupsang kahai building hina ithum vangva shitkasang hi masan kakhui khavai apam sāra. Shitkasang khangarumbing ithumwui vangva, kala chi lāngda mi katonga rāzangda khalei ithumwui vangva, khangarum khavai apam, kala hili shitkasang rārsang khavai apam ngasālākra, kala Varewui sokhami ura apam chi hilāka kaji chi akhida hāngshokngailui kajina. Langli church, Langli chi Langliwui church wui new building hi athang ishina ayarli black and black sāra chili kapi kahai, 12 March 2018 li ishi Yaokahomana foundation laid sāmilaga chili sāsang kahaina. Sāsanglaga chili mathang mathangda ithum zakrana. Hānghai thāda church haophok kasā chieina ishili lupā thing makashi khalei kasāna. Aja thing makashi leisāna. Chieina ishiwui shitkasang hi hithāda, nam theila, ishi yaokahom mi mahakna, timteolāka. Thāla shitkasangva hakshun jila, iram thā jila, iramla khuteolāk thāla, shitkasangva hakshun jila. Chieina thing maku eina, ishiwui church building aja crore akha lakh thumrā kakā church building, arula chili hensāra, ishi mathālāk autim sāra, hi semkhui kashapna. Hi, ithumwui shitkasang hi kachang rākhala Vareli, Varena lumshang himang ai ningmara da, zingkum hangchikoda kathum kākahaiya church hi, rarhai church na. Iram khuteolāka, member teolāk chi sālala, Varewui mi yangkharei hiva, iram eina matāthuilākmate. Atam kachida iramli zangmiching jila, iramli teo sālala, apong kachungkhali Varena somilaga mangā kachungkha khuida lei, kakhui leilākda lei kaji chila mention sāngaina. Chieina ithum haophoka. Kali hili haokaphok tharanli ramnaobingna haophokra chieina lupā thing kamangli kathao sikla chieina ramnaobingna, kharar khavābingna, khararli samkaphang yang, ithumwui vānao kathāni jila, shikai kathāni jila, chi atamli. Langmeikharda ithumwui farm kasābingna, motheini jila, yongzhangni jila, ngalāngni jila, teomei teomei chikalaga lupā thing hangmati kashungda chiwui. Ringphā jida. Thing hangshi kashunglaga hithāda haophokrai, hithāda haophokkhui kajina va. Teomeikharda haokaphokhui, ithum chithāda haophokkhui kaji va, teomeikharda chithāda mention sāmi kahaina. Aja church akha thāda semkhui kahai hi, mi kachungkhawui seihā sāzanglāk kho. Kala mi kachungkhawui shailamlāk kahai lan ngachon khami zanglāka. Mi kachungkhawui ngalang zanglāka. Mi kachungkhawui katong khami zanglāka. Mi kachungkhawui shitkasang zanglāka. Kala mi kachungkhawui atam kachikatla zanglāka. Kala mi kaji eina ishi langna mangli kaham maningmana khoyo. Hiva khaminaola kachungkha zanglaga himdi katommi kahai athang khangkahai thāda zanglaga sākā shimna. Mi saikorawui aming athang kahai thāda mention masārarmara, kha akha khaniwuiva mention sāmihaokalaga hi ningshi phokshokngai kajina. Matailāk eina hili number 1 li ishi yaokahoma Ojā Ningholi maningshisa marar jila. Ithum hi church semrada amra ranglagava committee semhaisai, plan haophok haisāna. Kha ithum haophok thālei kasāna. Chitharanli Varena angarit, awui angarit ngashung chili, ali awui mission, vision kachungkhawui ngachai leikahai ngachaili, na langli livālaga church hi asem kaphungra kho kajiwui vision, mission hi haklāk eina mihaisāleira da ithum shitsanga. Aja ojāna rālaga, ana marāthānsi chiva, ana thānlaga masemsāsi chiva, ithumwui church hiva kali kha eina masemkhuimara kaji chi iva hāngngai kho. Haophok day 1 haophokda aja rāshungda, ana hila da mention sālāk kho ne, kasoba maningla, ojāli aja mahānglu da hāngyana va. Ana ngalang mistri na, mistri lana phā, material pheisā lana phā, materials lana phuiung, ngalang lana zang, mistri lana sālaga, chilangkha zingkum phangā tharuk da zara haida chi. Chi zaralaga aja, ana chiyākha committed sālaga, dedicate sālaga, sākharāwui vang eina church wui azak hi, aja ishi dedicate sāda khalei hi, ungshok kashapna kaji chiva, iva chi hāngngailāka, iramnaobingla mayāngainara, ojāli ningshi kachangkhatta, kha khanili ishiwui church hi, Totolui thuida architecture na, ana design sākhamina. Chithāda alala chi, arui atam tharanli ningshida phongshokngai, kha kathumali ishi building committee, ot ningsanglāk masāra sāmana, na akha khani mathālāk eina khangkhui, chiwui vang ithum ningshi. Kala ishili matailāk eina ishi mistri akha mention sāmihaoga. Aja yangda khalei ishi window na, khamong na, design bing hi, N Vareyo, iram papam, kha wuhon tapam kahai. Awui pāngthemna. Khamong katonga hi pāngthem ngaziplāk, ana ot kasā hi, ngathor pung 6 eina nganingkahai pung thor, ngayā pung 9 vāshung jina. Khanganing chi. Chithāda chiyākha ningsanglaga ot sākhamina. Angayāla pung 1, 2 kha vāshungda leira. Chikathāna chi, ishiwui ot kasā chi. Hi angayā semkhuina hi. Cross la angayā semkhuina. Ningthālāk eina haoga, church da. Hithāda angayā semkhuiser hi. Chithāda chiyākha dedicate sālaga, ngachonmi kahai ishi mistri. Pāngthem hailaga, eina ayoli Vareyo hoya aliang, chi mention sāngailāk kahaina. Kala arui ithumwui, ishiwui, mention sāmihaoga, sosomida, ishiwui chairman mistri na, aja marāngarumthura, ning aja marāngarumthura, ishi Lungfuwui eina, ana head mistri sālaga, church khokphokli ana thānmiya, kala ishiwui arui chipamda, ishi Kongwui eina, ishiwui mari, welding chi ana sākhamina, ishi Khongnai, Chihong khuwui eina, alam rāzangrumthura chi hi. Chieina arui ishiwui mathālāk eina mangāwui frame sāmi kahai Shahid Bhawan da, ithumwui, sorry, Shahid Iron Welder da ishi Khedao Tungriwui eina, ashina sākhamina, ashila chi mention sāmingai, ningshilāka chi, yaruili chi phongshokngaina. Kala mathālāk eina paints, chieina ishiwui wall paneling, ya atungwui wall paneling chi, Phameida, Phamei Soroda awui team Loshingwui eina. Ashina kachāng katang kahaili katonga sākhamina paints tong hi. Kapāngna athum sā, athum sā, athum chi, athumla chithā pamma. Ningsanglāk eina ngathor pung 6 eina polaga, ngayā pung 7 chi 8 chi kola shunglaga, ningsanglāk eina sāmila kho, chieina chiva chi, chila mention sāngaina kho, chila mention kasāna. Chieina arui ishiwui light pānmihaida khalei hi, light pānmihaida khalei naothum thumla kha, mingthei kha athumla hopai. Light pānmihaida khalei hi Ningreisoda Chihong, ishi Chihong Khongnai khuwui eina, ashi team na sākhamina Ningreiso Shimreida. Ashila angayā kupsang kashang kahaina. Chieina ishiwui arui hili ta sāmihaida khalei, krai sāmihaida khalei hi, Motapul Hokda, Hokida, ana sākhamina, mathālāk eina sāmilei kho, chiva athum chila ningshida lei, kala ishiwui toilet kathā, ayarwui finishing pa hi ishiwui Amarjit Nepali awui team la sākhamina, kala toilet wui ishi plumber hila, ya, ishi khalem eina, Apem chihui eina, Akato Ashang chihuida, anina ishili toilet sālaga, thāda shukren tālaga, tā sāmilāk jina, aya shangli kahaina chang, ningshinaya. Kala ishiwui church semda leilaga, ithālo, ithāda sālo da inspection rāsāmi, langmeikharda generator set la, Guwahati eina chair bing pamda khaleibing hila, hi katonga aran chihui. Mishilāk kahai ngasotnao, yang ishi, ojā ini wangla mishilāk kahai ngasotnao, aran chihui katonga awui church hāda yangsangmilaga, khangkhuimilāka. Ya ala ningshingai chi hāng, da phongshokngaina. Hāngkhavai mi kachungkha leisāra. Aming kachungkha mention sākhavai sāra, ramnaobingla donate sākahai kachungkhana. Ishiwui ai church hi sāda khalei hi, iramwui pheisā eina, iramwui hāda church hi ungkazang building committee na phākhuimang sāsi chi, mungshoklāk 1.2 crore kāhaina ishiwui. Kha ishili ramli ninghaklāk kahai rāsāmida. Mi avāvana avā khangkhui jila. Chili phā jila. Tasi mi akha chi family na, khāngkhuihao, ceiling hi ngasotnao khani khāngkhuihao, khāngkhuihao, light hi akhana khāngkhuihao, khāngkhuiserhaila, iramwui hi. Chithāhaokida iram hi ngavengkong eina aja sākhuilaga, i hithāda ishiwui kachihān chili, ishina phaning kasāli langmeikharda ishina sāshok kashap chi, chithāda khāngkhuimeikahai, donate sāmeikahai vang ungshungna jiva, chiva chi hāngngailāk, ningshi changkhat khat hāngngai. Kala chili langmeikharda hili iramnao makhaning, ram khangaiwui einala yang, kala church khangatei khangatāna, arui ithum rā, ojābing kachungkha rāzangla, church kachungkhanala ishili soft loan mi, soft loan khimang machila, lan eina laga ai ithum cho, seihā kasā, seihā kasā khimang mashapna, lan ngachonda, lan einala ngachonmi, kala soft loan miya kasā chila, ai thaolo da, thaolo da ishili, makhui loan chi tanghaolo da, ishili hithāda ngachonmi kahaila kachungkhala leilaga, ishili ngachonnā kahaina, church kathā, church teohaokida, ishiwui member la teohaokida, lumshanmila zangsālapai, kha saikora hi, Varewui, yang, Varewui pangshapna, Varewui themsangna kaji hāngngailāka. Chieina aja ishiwui church semkahai hili, church semkahai hili, ishi general wui eina kachungkha sanghaoda. General kachungkha, general kachungkha sanghao. Atang ishi accountant ithum, arui building church ra, ya ithum yangkhangarum tharanli, 26 lakhs chi general wui eina kasangda. Te ina phaninglaga general wui eina hiyākha sangkahai church khangatei lemlem rao no. Ishi ojāna hānghāng chi, i pastor masātheimada church semkupda hānghāng ite. General wui eina budget ngavā china khangavāva. Kha ishi church semkhui phunghaosa da housing zeklaga chothākha, shichinna chi shichinhaosa, kha katai katong general ishi church hi haoshangsa da ning haklāk eina ishi house mayālaga 26 lakhs kā jiko ishi church eina ishi direct sāya. Ana khangateibingva ishi khangatei phao, khangateibingva chi apong khangatei rāda ishiwui, achiwui hili zangkahai hi audit va masārang, aya chang, aya atang ngathor eina laga ot sāphaokida audit masāpharang jina hi. Chithāhaokida exact hithāhaira kajiva chi ishi khothor kahāra. Kha hili haira pa zangkahai hi ishi general shong 26,85,200 hi zangna hi. Chieina ishi building mang eina da kashukla zang, soft loan la zang, kaphāla zang kha ishiwui hi 1 crore 4,30,406 kāhaida hi. Total hi 1 crore 31,15,606 hi aja church semli zangkahaina hi. Te aman chākha zangkahai iramli yangsi jiva lakh phangāwui semsa kaji saklāk eina phaningvāki jila. Kha chākha chungda pheisā zangkahai phaningvālaga hi Varewui themsak Varewui ngachonmi maningakha iram hi, iram hi semkhuira kaji maningda kaji vang eina aja Vareli kachangkhat hiwui vang ningshi kachangkhat ko da hānghai, hāngkhangaina. Hili hāngkhavai athum kachungkha leisai, kha ishina hiva hiva tharā eina ishina audit sāhailaga detail eina ithumwui donors wui, kharmiwui, ramwui, ithum tharā eina kapishoklaga chiva chi ithumna phongrāsāra. Chieina aruiva ngaka atam khuilala shilāk eina hiva hi hina tanghaoga. Ngachonmikahai saikorali hili rāngarumda khalei kachungkha chieina ngachonmikahaina. Ha? Oh, size hi, sorry, size hi, ishiwui size hi mangā china 45 na. Changkhat va aya eina kakhui chang. 45 va ishiwui shimva ya, mangā china 45, again 30 da china va. 35, 30 na ishiwui. Kasāngvana 80. Yanghaosa ya. Chithāda ishiwui atam marik da china, chi kateokha design. Kasem masak changkhat semkhuilāka. Design ngatei ya. Khamakhai. Khi arki ni? Ha. Okay, okay. Painter pai, painter pai samphung lei, painter pai makuprang jin, azingva Sunday school pa chi, makup chaorangai da malai kahaina. Ishi painter pa hi kachāng akha tangkhai kahai rāra. Chonthang ashila pamlaga. Lakshmi, ashi Bihar ashi team na yang, mathālāk eina kami, sāmida lei, ningtonglāk sāmida, ashi lang ya, pung akhali kapida. Chiyākha ning sāmida khaleina. Chieina ashila chiwui vang ningshilāka, da chiwui vangla phongshokngaiya. Chieina yaruili da shilāk eina da report hi mihaoga, detail report pa chi mathāmeida china, present sāchoka, yaonaoki chi hāngngai. Chieina arui ishi program hi mathang mathang sāliosa. Program. Okay, arui ishiwui atam khuihuihaira kha presentation makhui masāpaimana. Chieina presentation teomeikha da atam khuisa. Chieina presentation wui vang eina ishiwui new building wui chairman na hiva kāmiranu. Ishi new building wui vice chairman na kasāna, arui ishiwui chairman na kāranu. Laga ishi mi akhanili presentation hi khamingaida lei. Ya atam hi khuilāk haoga. Ngaila, chokche. Rimeithuida, rimeithuida, rimeithuida ishi local pastor, Reverend Ninghor Machinaoli presentation hi mingaida lei, chieina ana hibing hi atungli hokhaoga chine, ojābingna kashikmangla atam zangla kāmila kona, ishi ojāna atungli akshimang kāmihaolu cho. Ishi chairman na rāmiranu. Chieina kakhane sāda ishi ojāni lāk chi yākamilu. Mira da mahāngsai ning kathumda khamina phāya. Please, Anna. Chieina ana ali, okay. Mimānda leilaga ishi ramwui awungana lāk chi kamilu no. Okay. Ramwui awungana. Lāk chi kamilu no, alila blessing akha sāhaoki chonakha. Okay. Ara ishi, aja ishiwui Khabong Shomi, ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary, Reverend Doctor Mathotmi Shana aja kamilu no. Okay. Okay, ishi Reverend V.A. Ayo, ishi Finance Secretary, Tangkhul Baptist Church Association, ana lāk chi kamilu no cho. Reverend Sepala Simik, ishi Mission Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association, ana lāk kamilāklu no cho. Reverend, cho, Ojā Reverend Mingyao Zimik lāk chi kamilāklu. Ishi Tuli Baptist Church wui arui pastor sāda khaleina. Tabi jili ning ka. Cho, cho. Ai, makapai kha ning jili hada. Oh, makapai na. Okay, mai cho. Okay, okay. Okay. Chieina ishi Yaokahongwui local church pastor, Ojā Zingjar Muinao khalei do. Aja kamilāklu, ni shina. Chieina hila ashibing mati phangālakda hila milāk haoke. Ishiwui arui athang hānghaola ishi Thing Mistri N Varayo. Ayona khalei khala ashi kamilāk haone. Ayo. Acha. Ishiwui katonga arui athang kaida Thing Mistri chi, ana sākhamina window, khamong, yang wall paneling kachungkha. So, somi eina chipammi Ojā Marathur yang, Marathur ishiwui di khanao kaina, arui ishiwui, arui Mathotmi khalei dalei. Ishi arui ana ishiwui church wui caretaker na. Ha. Oh. Ash. Ojā Reverend Ngamrei Hungyo, sorry, very sorry. Nali kathang kana khalei se, akshi kamilu se, malai khain se, as. Ithā sālāk ko. Acha. Arui Ojā Ngamrei Hungyo hina khareli iramli pastor sākasāna. Arui theivāli ala yaokhom sāramda lei yang. Aja exhortation na ana sāmira. Okay, thank you, thank you. Chieina Mathotmi khalei, Mathotmi. Mathotmi lai kalo ishi arui ana ishi caretaker na. Ha. Oh, acha, acha. Ishi church secretary pali. Church chowkidar arui yang. Anali ishiwui, iwui ala mistri na. Kasāng khare ana mistri wui ana yang puchinlaga ot ada sāmilaga chungkha khuimi kahaina. Ningshinai. Mame. Okay, chieina Yurngam, Yurngam khalei dalei. Yurngam. Atam kachida ishi mistri li ngasolaga, ana yurlaga, Yurngam jihaida. Yurlaga sāching ana, ngachonmichinga. Ala chiwuivang ningshi, teo phongshongai china. Lakshmi, arui thang painter pa chi. Lakshmi, aap kahan hai? Atam phangā china, ishi Lakshmi hi. Lakshmi li ashi kalu to. Acha. Ningsanglāk eina ishili paint sākhami, ana thang sāmida khaleina. Ngathor pung 6 haophoklaga ngayā, aya pung, aya athum pung 1 vāshungkina. Aja par. हम लोग तरफ से ना धन्यवाद है ना। चलो। Cho. Okay, kachon khami chieina vaiuke ningshinaire. Ara presentation hi khuisa, atam khuisaose khangatei makhuise. Chieina church wui eina rāzangda khalei. Church wui eina rāzangda khalei. Pastors bingla, church wui mut sāda rāzangda khalei. Women wui einala, chairperson sāsālapai, secretary sāsālapai, representative sāsālapai. Or youth wuila, actually ningkamihaone, limkali thing yongmihaoke. Please eina. Church wui eina represent sāmida khalei. Chi pastor kha pastor ningkamilu. Youth, women wui eina ningkamilu. Chieina ishiwui, ya. Represent sāmida khalei, pastor sāsālapai. Chima pastor marākha wui mut chinmida khalei. Ishiwui chi committee kaikai eina langa yong chonao leipai ya, atam zangmei khavai. Ishiwui church li rāngarumda, rākhangarumwui, dedication rākhangarumwui, memory sāda, memento avava hi khungmi khavai. Chihānda khaleine. Ishi committee bingla yong, yes, kha yong chonhaolu, yes, now, yong chonhaolu. So ya, mangā pa chi mi lo, o chang la bingli. Okay. Memento ne, church wui dedication li rāngarumra kajiwui memory sāda, ikha khungmi sālu kaji chi. Ningshinai, ningshinai. Hi va hi. Yes, yes. Khuimi sālu, khuimi sālu, khuimi sālu. Langli church wui dedication rāngarumra kajiwui zakne, azak sāda khukhungmi sālu. Okay. Mayala je. Okay, ara last sāda khamili, okay. Hili kupsanghaose. Ordain sākahaibing, kala chili ngasoda pastors bing. Akshi ningkamilu je, please eina. Ordained minister, kala pastor sāda khalei, yaokhom sāda khalei, akshi ningkamilu se. Hada azaknao akha ishi church wui eina hi pai. Or, chili ngasoda maleida associate pastor bingla, assistant pastor bingla, kha ningkamilu. Cho, yongmihaolu cho. Atam zangkhavai. Langli church wui dedication rākazangwui azak sāda kha khungmi khavai. Kateonao, haklāk haimane, kateonaone, kha memory sāda kha khungmilu. Hala ji. Nganingmilu, ishi pastors, associate pastor, assistant pastor. Hala ji. Chi paimi sālu, paimi sālu cho. Hala ji, kwa ji. Hi va va, ali. Hala ji. Ishi pastors bing, associate pastor bing, kha khungmi sālu. Langliwui dedication wui memory sāda kha khungmilu. Langlina kasemne hi. Okay. Makapai maleimdala. As, kha khuimi sālu. Okay, okay. Ningshi kachangkhat haira presentation chi, chieina khangachang sāhaose, chairman ningshi haira. Chieina arui ithum mathangda program zathaose. Chieina ishi ara special item akha leidalei, ishi Tusongwui Baptist Church wui eina. Ashina atam rākhuimiranu. Kala chi kakungmashida ishiwui Mission Secretary TBC, Ojā Reverend Theophilus Zimikna new building blessing pai rākhuimiranu. Hello, hello, hello. I've cursed on a Sunday, I've cheated and I've lied, I've fallen down from grace a few too many times, but I find holy redemption when I put this car in drive, roll the windows down and turn up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through you. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. When Hank bring the sermon and Cash lead the choir, it gets my cold, cold heart burning hotter than a ring of fire. And this wonderful world gets heavy, and I need to find my escape. I just keep the wheels rolling, radios glowing, till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through you. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through you. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through you. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Aja Langli Baptist Church wui kathar, tharchikat hili rāzang kahai ithum katonga Varivarali ningkashi, khayākashi khami eina ngasoda ithum nganingngarumsei, nganingda leilakha ina building thar hiwui vang sokhami seihā sāga, ithum katonga nganingkāsei. Reikhamataiya, tharkhamatheng, kharing kathara kasā Akhava Varivara. Aja zimiksho, Langli Baptist Church hina, Varivara nali kayākha leishikhala, kala nawui vang shitkasangwui lungli kayākha chotchāng phungda Varivara nganingrāhairakhala, kala Proho nana Langli Baptist Church wui seihā kasā shāmida, aja Proho nana ngahānkāmi kahai ithumwui mik eina Varivara ithumna theikhuida, Varivara nali sochikatta masotmida lei. He kasā Akhava Varivara, nali khorumkhavai, kathara shim hi semkākhavai da, Proho hotkhanā hili, mikumo akha sāda, hāngyong kahai, hānglan kahai, phaningyon kahai, phaninglang kahaila kachungkha leisāra, kha saikora, Proho kaphā sākhavaiwui vang, Proho khanganangnei, ot saikora, atam rākashung eina, chi malai ngarok hailaga, pheomi chumilaga, ara Khrista, nana somida semkā kahaiya, nawui kathara shim hi, arui pung hiwui eina haophoklaga, khanao eina tangda, Varivara nali masotmikhavai, nali ningkashi mikhavai, nali khorumkhavai, nali sochikatkhavai apam ngasāngasakmikhavai, Proho nali tharchikatluishitli. Proho nawui rao Sharvana tharchikatmi kahai, seihā sākahai, Proho nana shāmida, kachangkhat Varivara apam hi, Varivara nawui sokhami apam ngasāngasakmilāklu. Varivara nali phākharā mi kachivawui seihā kasā Proho nana shāmilu. Khanang kazāda Varivara apam hili chamrāda Varivara nali seihā rākasā nana shāmida kharai khavān samphangngasakmilāklu. Varivara nali phākharā mi kachivali Proho nana chitheimilu. Kala Proho hili seihā rāsākhangarum, hili rākhokhangarum hi eina Varivara manglā khamathuk chi Varivara samphanglākranu Varivara. Proho, church hi, semkākahai building hi, Varivara nana ram ngalei church hili nganingmida lei, yangsangmida lei kachiwui otsak sāda, mi kachivana church hili yangkāda ningkhalum chi leiranu. Varivara nana somida, shim hiwui eina Varivara nawui kharinga tui tamchitheida, Varivara nawui seihā, Proho nali seihā sāda, Proho nganamkaphā thao, Varivara nawui mangāli kakashung thāda, hiwui eina Varivara seihā kasā khon kachungkha kashā samphangranu, nali khorumkhavai, seihā sākhavai, Proho khamashung khangarong eina, manglā eina Varivara nali chān ngazekhavai pam ngasāngasakmilāklu kaji hi seihā kho. Varivara hiwui building hi, Varivara nawui khorumshim hi semkakāli, sharuk khuikahaiya mi kachivali Proho, chiwui sokhami chi Varivara nana mimilāklu. Kha Proho sākakāli mang zanglaga, Varivara sākakahaiya shim hi shikachinli makazanga mi mangasāranu. Kha sākakahai shim hi, Varivara iniwui chān ngazekhavai apamna kaji hi phaningungda sakmeida rārāda khalei atamli, church kakā marekmeida, church wui activities li marekmeida Varivara sharuk khuilaga, mi kachivana Varivara apam hili nali phārāda Varivara nali masot chikatranu. Hikathā building, nali khorumshim, khaling kakahai hina maram sāda, Langli Baptist Church wui manglārin reisang haksakmeihaoranu. Kala Varivara, hikathā khorumshim sākāda hili khorum khangarum hi eina leikashi khokkha kasā mataikakā ngasāranu. Kala hithāda khorumshim sākakahai hi eina Varivara nawui paokaphā okathui kuimareida hākashokli sharuk khuikashapa church ngasāranu. Hikathā sākakahaiya kathara shim hili Proho nali khorumda seihā kasā eina, Varivara ram ngalei hili nana somida kathem kathangkhamei chungmeida shokranu, otpam khareli nganinglaga, Varivara nali kala mibingli, government li sheba sākashapa kathema candidate officials kachungkhala shokranu, mataimeida nawui luiramli otram ngathukhavai, Varivara missionaries, evangelist, pastor la chungmeida shokta, Varivara nawui ming tekmateikhavai sāvaimilu. Proho khaling kakahaiya church hi shitkasangwui otsak, manglārin reikasang mapung kaphāwui otsak ngasāda, Proho hili katongana yangkālaga, hili shichinglaga, mangāshongwui vāda ot mangā kachungkha ngatangkhuiranu, nawui wungram kachungkha mashākasang samphangranu kaji hi seihālāka. Varivara ningshihaira, aja hili, hikathā shim kathar hili tharchikatli rāzangkahai ithum saikorawui vangla sokhami ngasāranu. Kala rāzangkahai ithum saikorana ram ngalei hiwui vang, pastors wui vang, deacon wui vang, church wui staff bingwui vang, kala members katongawui vang sokhami pomikahai hi Varivara nana shāmida, ram ngalei church wui vang sokhami pemthu pemtākahai ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaruina pamisa. Masotlaa sāmikahai, kala church new building wui blessing mikahai ojā nanili ningkashi kachungkha midalei. Ara ishiwui exhortation hi Reverend Ngamrei Hungyo, former pastor, Langli Baptist Church, arui arui ana pastor Theiva Baptist Church li sādalei, kala chiwui mathangchangli ithumna special item si masot khonwui eina leiluishitra, Ashina atam chi rākhuimiluishitlu. Chiwui mathangli ina marāluilala ishiwui Bible reading Mister Zingjer Moinao, Pastor, East Tusom Baptist Church na hithāda ithum marom maronda program hi zattāluishit khavai sāsa. Phanikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali ningkashi masot misa, hikathā khamathā atam ithumli khuirākhami saikora vang Vareli, Vare ming tekmatei chingranu. Khristawui mingli khayāshi ngayilāk kahaiya Reverend Pa hiwui machiri kala preiva Pem, kala ram hiwui amei kharar, amei David kala John P, church wui kathānabing, khuwui kathānabing, program committee bing, arui pung hili thānda khaleiya naongarābing nathum saikorali, i kala iwui shimkhurwui ringkaphā ningkashi salam midalei. Ishi naongarābing shimli maungthuda, khipākhala mapamthuda maungsoda paithura, kala Thevali aruirui church ot mangā kachungkha leihaoda, ini preikhar mathuipaithuda, Theva Baptist Church member saikorawui, kala iwui shimkhurwui salamla, ringkaphāla, aja hikathā dedication kasā hili, church wui pastor li, awungali, kala deacon bing, khuwui kathānabing, kala Langli church member saikorali ringkaphā ningkashi salam phongshokdalei. Church hikathā mathāsek kahaiya Langli khuna sākā kahai hi kapai maningmana. Hi machuklala phaninglala masākhuirarmara, kha pastor li, committee bingli, ramli Varivarana kahak kasomi kahaina da ina sānkhuilaga, latluida Varivarali ningkashi khami ningsoda, pastor li ningkashi masot midalei, shimkhurli Varivarana somiranu, kala khuwui awunga amei David hi government wui officer na, kha church li, association li, khareli East leilakhala leishilāk kahaiya akhana. Ina hili pastor zingkum khani kasā khuisingra. 1988, 89 hili pastor kasāna, i Eastern Theological College li porikha sālaga, kupthang pingaina haida hunna kapi khavāli, ili lui kateonao akha rāchitheiya. Lui chili mā arongla rarser kahaina. Mā arongla rarser kahaina, lui kateonao akhali na lui hi homlu. Kala lunghār akha, lungkhui kahak akhali na lunghār tung hili nganinglu. Ti nganinglaga lui hi ngasānda, hunnakha yangpamda leilaga, iram pastor na unghaolu da ili hāngkajina. Chieina ina arui chamva shungfuya da, ai shaphaira unghaolu. Chieina ina 1988 li apam hili pastor sākhavai rākazang, iwui phaitu ot mahaitāranglakha, ishi Langlinaobingli i zingkum khani pamlaga unghaora da ina hāngkajina. Athum katongla manu kajina, mi hipa hi kachi sāmikhala. Arui rāzanglaga, maphāsāranglakha, ot mahaitāranglakha, zingkum khani pamlaga unghaora da hāngda khalei hi chi. Ili Varivarana hili pastor sāphoklu da kachitheina. Chieina sāngda mapamla unghaora kaji ili kahola ina sāya. Chieina Varivarawui kaphaning chi ungshung khavai i pam hili kharāna da i pam hili pastor rāsāphok china shingra. Ina hili mamalai kapai, iwui pastor haophok khavai Varivarana chichu khamimang maningla, i khanganui sāhao. I preiva ini khanimang hili rāda, thāda shimpan rampanwui kashok zangla matheirang kajina, thāda chāthan hāngsai hāngkazāwui, ava avāwuili hāngzāda pamzāhaoda, ini hili shim katunla haokaphok kathāna. Ta hili aphung haoda akha leira, aruiwui Wilson Chiava. Kala hili Chingthan haoda leira, iwui yarnaona da. Athumna hāngda na hi ngachee chālāka da hāngchina. Masi phānakha i hi, shim hi kongli haora da, masi, thāda shim chi tekhaora da hāngchina. Nao rāpharāsanga, kazā kha ina, nao hi kathā shikhala da, nao kakazā vang ina thāda, wuk kakhanang hi, anina, pastor hi, nganuifuda a hi thāda ngachee chālāka da hāngchina. Ta ina hili ngachee chāra kaji ina, ngacheeda pamsāra da i phaning kasāna. Kha pastor quarter hi maningmana. Ina rāpam kasā pastor quarter chili. I preiva naongarābing makhalei atamli i mang kapi atamli, kazingrao choir akhana ili rālaga, mangacheelākalu leishida hānga. ina nali ngasomira kaji hi, iwui Langli Church wui Pastor Quarter chili puilaga kazingraona rākhuinamlaga ili mangachilākalu leishida hānga. Ina nali ngasozatchingra kaji ili Varivarāwui akhonna ili promise sāda ili sokhami rāmiya. Chieina thuida i hi malung pingkahai. Aja rāshungda ina pastor kasā apam kachiva hili, road khamarat apamli pamma, Dimapurli, Sinakeithei, Khangkhuili, aja Theiwali da. Road khamarat, khon kazār, ringkashi apamli i pamma. Kha Varivarāna ili, Langli kaho apam hili, mangachilākalu. "Fear not, I will be with you," kaji hi, i hili pangshap samphanga. I hili hikathā sokhami samphanga. Chiwui vang eina i Langli hili leishilāka. Ina thuihaisālala hochingda i hili aja matishida kathā samphanghaina. Da thāda i ram hili ngalei hili iwui ngaphāwui ningkashi leidalei, i ningkashi phongshokdalei. Micah wui chapter 5 verse 2, Matthew chapter 2 verse 6 li, Ephrata, Jerusalem, na kateowa ram maningmana, na kateowa khu maningmana, city maningmana. Nawui eina kahaka huikhami pharāra, nawui eina kahaka wungnao shokra da David awunga pharākhavai apamna, Jishu Khrista pharākhavai apamna. Langli hi khu kateowa ngasāsālala, iwui theikakhuili, i kathālila Varivarāna, Langli hi Varivarāna kathei church na kaji i Jorhatli pamlaga church hili chitheiwo. Hili ina hunakha pastor sālaga, ina mikumowui ashee asā eina phaningda ning kateo atam tharanlila mangachilākalu, ina nali ngasomira. "Fear not, I will be with you wherever you are." Iwui ningli hi mamalailāk kajina. Ina Dimapurli kala aja Khangkhuilila, Khangkhuili kapamlila, Dimapurli aja Theiwali kapamlila, challenging hi ili tarākha rā kajina. Da iwui ningli mikumo sāda, ning kateo wukkhanang kharā atam tharanla, ina Langli hi phaningungching kajina. Ili Varivarāna hāngkahai, mangachilākalu, ina nali ngasomichingra kaji phaninghaiakha, i khangachee kahom malei kajina. Chiwui vang eina, aja ishi Langli Baptist Church na sākakahaiya church hi, Varivarāwui kharinga, ura, makathenga, sokhami kashoka apam ngasāranu kaji hi iwui hāngkhangaina. Apam hi kachikathā apam khala jiakha, ina hili rāpamlaga kathei hi, hiwui awo Hongai thihaira, awo Ringshi thihaira. Ili khararnao sāda ngaso pambing, arui awo Sui hili pamdalei. Ashi kathum hi iwui apamli, iwui atamli khararnao sākasāna. Ina hili rāpamda zingkum khanimang pamsālala school ojā ina sāi. Aja Wilson, pastor hi ina ABC tamchithei khare iwui katamnaona. Arui hili chairman sāda ithumli kachonmida khalei chi iwui katamnaona. Sunday chowkidar na da arui hili kachon laa sārā kakhuipa chi, chibing chi ina hili zingkum khani school ojāla sāmi kajina, school maleisāthuda. Sunday school ojāla ina sā kajina. Sunday school ojā hi mathālāk eina Sunday ojā, Bible tamchithei hili. Chieina, aja ina hili kharāwui thāda ringkaphā hi, ram hili ina ngaso kapamli leikashi hi athum church kakā mareklāk kajina. Ishi Theiwa, thāda Langli hi, ina hili rāpamlaga mi kapai haira, khuiteo iteo jaomo, mi rākāsar haira makāmana ina theiser kajina. Chieina huilāklala kachon cement laga, huilāk einala meeting rākāsar, meeting marākakā pa kum leimana. Ram hi mibing hi meeting kakā, khokharum, seihā kasā, khamarek karam kho, mathāhaipaima kho, aja church kathar kasāli, nathum marekmeida meeting kālu kaji hāngngai. Ram hi mibing hi Bible pāda. I Bible school ojā, Sunday school, school ojā, ngathor ngachin ina matui papama. Awo ngarābingna thānda hili gaharnao rākakābing hi. Ina pastor sākazat rambing hi Dimapur maningla khangateiva Bible masingmana wo ishi Tangkhulnaobing hi. Ishi Langliva, ina Bible chapter chiyākha verse chiyākha aja ithum hi matuingarumra jiakha, aram katonga Bible singda, thāda Bible hāserda. Khararnaobing hi. Laga shokakha, ojā nana kahāng hi mashuklāka. Bible na hithāda hāngkahai ithumli rida mina matamchitheimana wo. Da athum hi Bible tamchitheili, ningsanglāk eina tamchitheina. I thuikahai thili MTC wui eina preaching rālaga hili Bible rātamchithei chi. Shokluda, nawui tamchithei chi mamashungmada, iramli ojā Ngamreina hithāda tamchitheida, awui chi mashungda, nawui chiva mashungmana. Wungramwui maramli tamchithei chi. Wungram hi aja hili complete leihaira, wungram hi ajana da hāng chieina maningmada, mapung kaphā wungramva Jishu Khrista second coming li rānaora da ishi pastor na hānghaida lei. Da chi ngahānkakā chi ava Hongai. Athum Bible hi ningsanglāk eina nganā kajila, leishilāk kajina, ram hiwui khararnaobing. Arui rāshungdala nathumli hāngkhangaina, Bible kapā ram kho, Bible makapā masāpaimana kho. Ram hi tithes khami ramna wo. Ramwui mibing hi vānao samphanglala, luili vānao, kala khihokla, khaya phālala, thingna hana phālala, thāda tithes khami hi ina yanglaga, teolāk sālala, Varivarali kathei rambing hiva tithes khami hina proof na wo. Hipa shi ram hi, Langli hi tithes mida. Sākhuilaga alungli anao phungsai chiwui, alungwui sāwui anao zang sāhaina da chikati chikha, matakhak haida, ava Hongai. Arui amei David Rong, amei Haorong, naongarā lairik themkhangasak hi, ava Hongai hi business sāi chi. Burma to Ukhrulli ot phunglaga leisai. Thangkhava matongmada ana tithes khami hili ana matek khani chikati chida. Record li kapihaida leida. Da ram hi tithes khami ram da. Chiwui vang eina aja hithāda church sākakā samkaphangna. Ephrata, Judah kaho apam hili, na kateowa ram maningma kho kaji hi, manglā leikhavai apamli kahāngna. Jishu Khrista hi, kala David hi, mikumo thāda David mikumo lākda, Jishuva Varivara lākda, thālala. Varivarali khangachee apamli, Varivarali kathei apamli, Varivarawui matakhak kahai ot hi shok kajina. Miracle can happen where there is God-fearing people. Varivarali khangachee apamli, shitkasang apamli, matakhak kahai ot hi sāda Jishuna. Varivarali mashitkasang, Varivarali makathei ramli matakhak kahai ot masāmada. Langlina aja church, ya khamathāda sākahai hi. Mai aramwui, pastor wui khamarek, khamakhun tarākha leisālala, hi God's miracle da hi Varivarawui matakhak kahai ot akha da. Varivarali katheiya, Varivarawui tuili shitkasanga, seihā kasā, meeting kakā apamli. Aruila matakhak kahai kachungkha ram hili shokranu, naongarā kachungkha Varivarali katheiya shokmi samphang kachungkha shokranu, ina hunnakha pastor zingkum khani mang sālala. Ishi shimkhur Langli hi mamalaimana. Ishi shimkhur hili pastor sāphoka kaji hi mamalaimana. Kala ili Varivarana pastor sāphok hili Jorhatli chuchu haowa hi. Da Varivarana katheiya ramna. Ini hili pastor sālaga, mikumo sāda ili ning kateola ngavai. Yanglaga mi akhala maleithuda, Christmas sāuki kaji zimiksho shinimang, laga mi akhala maleithuda iwui ningli, as Christmas sāsāni kum sāsāni kala, hipa shi ram hi. Da i phaningda, kha Varivarana mangacheelākalu, ina nali ngasocha, chingra, ina nali ngasomida lei. Langli naobingli ngahānlu, ina hili zingkum khani pastor sālaga, Christmas New Year kasāli, aramnaobingna hāngda, pastor mirinli, nana pamlaga Christmas New Year khamayonwui khalum ringkaphā thāda ithum matheilākrang da hāngda. Lumlāk eina ringphālāk eina ina hili function khangatei masālala, ramnaobing hili thānlaga ina Christmas New Year celebration hi zingkum khani hi aramnaobingna hāngda, mirinli Christmas New Year sālaga hikathā ringphā matheimana jida. Da ina hili nathumli ngasopam hi i mamalailākmana, leishichinga, aja nathumna ili leishida hokmi vang ringphā kho, ningshi kho, ishi shimkhur saikorawui ningkashi ringphāla phongshokda lei, ili kachon khami chiwui vang ningshilāka, saikorali Varivarana somiranu, matailāk eina Langli naobing, aja church kathar hi eina rākida khalei thot peida Varivarana sokhami church ram ngasāranu kaji hi iwui khanao sāda hāngkhangaina, ningshilāk haira. Hello, check. Hello. Hello, check, check, hello, check. Hello, check, check. Check, check. ngashan. Ina khi sāhaoda hiyākha leishimihao. Kaikazam kahai wuklung hili nana raimida mirin kathar miluiya. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharā ngaphāmiya. Khangayā mirin ringasā. Matakhakha lukhamashan. Ina khi sāhaoda hiyākha leishimihao. Ningkhamā kazi khangasheila nana katonga ava raimiserhao. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharā ngaphāmiya. Khangayā mirin ringasā. Ningyāng kharu. Sochikatli masotmili. Tuiyār khamathānala mashapmara. Mirin paidarunala makānmara. Sochikatli masotmili. Tuiyār khamathānala mashapmara. Mirin paidarunala makānmara. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharā ngaphāmiya. Khangayā mirin ringasā. Ningyāng kharu. Amen. Muiyāna khaluimi tangmangting, khaleilakha zingpā tārorda, da khalei khrus ritsangmei, hunna kachiya sipha zi. Phenemluila khikha chithāya. Kazing hāngluira, zing makānda. Ngathor rāluira, ngayākānda. Jishuna chāra mitmira, makhanangluila mara. Kaikhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thāda phei, kaproda chingri kahai mi. Makahaongaikha okthuimi sā, chungmeiyang Jishu thi kashungna. Kazing hāngluira, zing makānda. Ngathor rāluira, ngayākānda. Jishuna chāra mitmira, makhanangluila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kasik kasā ngasungda, ngatartei mangāshongwui vāra. Kazing hāngluira, zing makānda. Ngathor rāluira, ngayākānda. Jishuna chāra mitmira, makhanangluila mara. Makhanangluila mara. Amen. Amen. Kathara tui, tuipam khani eina pāngarumsa. First Corinthians chapter 1, verses 1 to 9. Khare Corinthnao kapi kasang 1, tuizā 4 eina haophoklaga 9 eina tangda. Khrista Jishuwui mangā eina nathumli khami Varewui lukhamashan chiwui vang eina nathumwui vang Vareli ningshichinga. Kaja Khristali khangarumwui vang nathumwui tui matuilila, aworwui ponglila, Varena nathumli ot saikora khavāt maleila mihaira. Khristawui pao nathumwui ningli shaptit mihaira. Chiya ithumwui Proho Jishu Khristawui kharā nathumna honda leilakha, Varewui lemmet akhala masamkaphang maleilākmana. Proho Jishu Khristawui tekhamatei zimiksho marāranglakha, nathumli khayon akhala maleikhavai ana nathumli akatang eina tangda nganingtit khavai mayonmira. Awui naomayara, ithumwui Proho Jishu Khristali ngarumsak leikhavai hokhuikhame Vare hiva shitsang kapaiyana. Kakhaneli Deuteronomy chapter 31 wui verse 6. Khalatlui kapi kasang 31, tuizā 6. Pingmeida sālu, mangangalu, khangachila, nathumwui Proho Varena ngasomida lei. Ana kachilikha horkahai masāmara, makhayuila mavaimara. Hi Varewui tuina. Amen. Vare tui pāmikahai ojā kala ishiwui exhortation khuirāmikahai ojālila ningkashi midalei. Ojāna hāngkahai thāda iramnaobing nganākhui kazaklaga ringvāki kaji mirinli Varivarāli theimeida Varewui tui pālaga ringphai sāsa kala matailāk eina masot khonli ningkashi mingaiya. Ram tālāk kahaiya kha kateonao hili kasārnao khararnao kachungkha leida khaleina, nathumwui laa khon athum mashālākranga. Kala sā akhonmang shāsālala mi kachikathā mi khala yangda athumwui ningli theingailāk eina leikasā khararnao athang chitheikahai athumbing chi aja nathumwui kachangkhat azak theilaga athum ringphānaira kaji shitsanga kala nathumli ningshinaira kho. Aja Langliwui church dedication hi nathumna masot khami chiwui mangā eina mapung kaphāna kaji hila phongshokngaiya. Ara ishiwui message hi rākhavai pulpit hymn 260 hi choir na phāmi sālu kala hiwui message hi ishiwui Executive Secretary Reverend Mathotmi Vasa TBCA na khuirāmira, kala chiwui mathang chili Lord's Supper leira, hiwui zanrui hi ina amingbing chi pāshokmidalei. Reverend Ngathingpam Kapai, Reverend Mayonshang WS, Reverend Sorengam Hungva, Reverend Phungkan R Shimray, Reverend Naokahao Chithung, hibing hina usher sāmiki kajina kala chi kakup ngashida ishi hi atam makhaleiwui athishurda vote of thanks hila atam chi mathong mathangda rākhuikāmiranu. Ara ishina pulpit hymn 260 hi choir na thānlaga sāmiranu. Langli Baptist Church, Faith and Victory, shitkasang kala khayui mirin kajili pheisin sālaga, tuikui sālaga ringrākahai, 1932 kumli awo ayibingli manglāna matuimida, Proho Jishu Khrista hi iwui Akhavana da mayākahaiya zimikshona phoklaga aja rāshungda zingkum 83 lāngra. Zingkum 83 Khristali ngayurrākahaiwui ringkaphā sokhami khayuiya mirin theikhamatei samphangda lei. Aja church kathar, tharkachika zimiksho hili rāzangngailāk eina rākazangna. Hi hokra da khararchan kasāla ithum zangpapamma. Hi kathāda sārakhala da khararchan kasāla shāya. Church na lok eina thingwui angum angumna sāra kaji hi haokaphok eina ngazek kharā shāya. Mathānara yangngaiya da kasāngkha ngarairā kahaina. Kasāngkha chikha sāngnahai masāmana. 18 li haophoka, 19, 20, 21, 2021 va Covid na masāpaithu. 22, 23, 24, 25, aja 25th, aja kum rākazang. Ot mangā katonga hi Varena lumashanmida atam shālāk eina kupsanghaira. Chiwuivang eina, arui aruiwui TBCO azingli khaleiya, kala Tangkhulna hānglala, tharmeikap kaji, naomeikap kaji church hi ishi Langli Baptist Church na. Ningla. Chiwuivang eina ithum katongana ngarumlaga, cho, Langli Baptist Church, yaokahoma, apreiva shimkhur, deacon bing, building planning committee, member katongali rākazang ithum katongana Khrista ming eina congratulations. Akshi hāngsa, congratulations. Ringphānā kho, thekhamatei khayā Varena sāranu, ringphā sokhami chi church hiwui vang sāchingranu. Ringphānai. Langli Baptist Church ringkaphāli ithum ngarumda lei. I khalattawui, iwui shimkhur, ot sāngarumda khalei TBC staff katonga, church arui arui member hi TBC azingli thing 50 khalāngda lei. Thing 50 lāngdawui katonga mayuk eina ringkaphā salam chi khuirāda lei. Leikashibing, aja Langli Baptist Church li Varena khi sāmihaira. Athang awungana ningtonglāk eina athang seihā kasāli hānghai leishinai. Awungawui mirin, Vareli hamkasang mirin, khanganai mirinwui azak i hili tākachil thei. Phasāli nganailāk eina zatlaga, otram ngatha kachangkhat Varewui sokhamina. Solomonna, Davidna, Nehemiahna, church sākā tharanli, awungana back sālaga, awungana khanukli nganinglaga sākakān. Chiwuivang eina aja church hi wungpamli pamda khaleibingna nganinglaga ot mangā kakhui vang eina hiyākha khamathā Varena sokhami samkaphangna. Chiwuivang eina ithum mirinli shākhi khami hi theilaga changkhat ringphā kho kaji hila phongshok khangaina. Leikashibing, arui atam hi masāngmara. God is faithful. Varivara hiva shitsang kapaina, faithfulness hi ithum Tangkhulli mathākhameiya tui phāda lei, kathā zakhai maphākhuiramda shitkasang, shitsang kapaina shinda lei arui. Varivara hiva shitsang kapaina. Makhangacheiya, ana sāra jiakha kasā, vāra jiakha kavā, hithāra kho jiakha makhangapatta Varivarana. Atam kachivali shaikapaiya chi ana. Varivara hiva Langliwui vang makhangapatta shitsang kapaiya Varivarana. Tangkhulwui vang makhangapattana. Ithum katonga, i khalattawui vang makhangapatta Varivarana. Chiwuivang eina aja Khristana hokhui kahaiya awui naongarābingli Prohona sāmi kahai pheingarum khavai da atam phaishoklaga kakazipna. Shepshi tuili thāda kapiya. 1 Corinthians chapter 1 wui 9 chili, God is faithful, who has called you into fellowship with his Son, Jesus Christ our Lord. God is faithful. Varivara hiva shitsang kapaiya, chihān kapaiya. Yuiwung yuikhavā maningmakho, chi jiakha china, hi jiakha hina. Awui leikashi khangachei mangavai, tangkahai mangavāmana. Hi aja church na shānkhuilaga, iwui Varivara hiva Atam kachivali, ana sāmira kaji mangapatla sāmida lei, shak sāngarumsāda kahona. God is faithful kaji ina hāngkhavai tarākha lei, kha arui Varivarali khangarumwui phazat makhuiranglakha, tuikhur khani kathum hāngngai ba. Varivarana ngasomira da ngashikahai, awui miyurli ngashikahai hi haokaphok Varivarana semhailaga, ina yangmira da hāngkahai, kala matailāk eina awui naongarāli ngayurmira kho da hāngkahai, hakmahāmeikap jiakha khikhala jiakha, Jishu Khrista rākapharā hāngkhamaran eina, ali shitkasangabing katongali ana ngayurmira da hāngmarānkahai kharin. Chi khikhala, Jishu Khristawui amingna. Chi khikhala, Emmanuel. Isaiah marānli shinlaga Varivarana hānga, iwui miyurli ina somikhavai, ngasomikhavai, yangmikhavai, huikhame ngasākhavai jida. Ngalānao akhana, phukathimva akhana, naovaida naomayara akha pharāra. Kala awui ming Emmanuel hora. Isaiahna rāhānga. Matthewli, khamkahaiva Maryli khamkhavai Josephli rākahāng tharanli, ei, mangachālu. Khareli, Isaiahli shinlaga hāngkahai marānwui tui chi rāhāngluishita. Yanglu, mafukathui, phukathimva shanao akhana, naovaida naomayara pharāra, awui ming Emmanuel phokra. Hiwui kakhalatta, Varena ithumli ngasomida lei. God is with us. Varivara mangāli arui hāngda khalei hiva, Varivarava Jishu Khristawui mangā eina jina ji. In Christ, because of Christ, in Him, Khristawui mangā eina Varivarawui ngayurkhami chi nathumli leimichingra. Morei sāhaoda Varivara nyamkahaina. Varivara nyamkahaina. Moreina ngateingasakkahaina. Kha, awui leikashi chi kayākhala jiakha, awui leikashi chi anaomayara chihorālaga, awui mangā eina ali shitkasanga saikorali Varivarana kalikhala machihomara. Emmanuel. Jishu Khrista hi Varivara iwui ngayurkhami, ali khami eina ngasoda nali leimira kho. Khamathā church sākahaira. Khamathā church sākahaira. Hi rākhokharum tharanli, Varivara da kahāng tharanli, Jishu da kahāng tharanli, phaningungmilu. Jishu Khrista aming Emmanuel. Varivarana ithumli ngasomida lei. Aja Langli Baptist Church li sāmikahai vāmikahai katonga chi kathāda hāngkhala, Jishu Khristawui mangā eina katang vāshungda, until the end, katang vāshungda Jishu Khristawui mangā eina yurmira kho. Philippians chapter 1 verse 6. Philippians 1 verse 6 li, nathumwui lungli kaphā ot sāphok khami Varena, Khrista Jishuwui zimiksho eina tangda ot chi sāmichingra, sāchingra da shitsangchaowa. He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Jishuna marāhaokharā eina tangda haophok kahaiya kaphā haophok kahai ngayurmira kho, katang vāshungda yurmira kho. 2018 li Pakru shunkhavai foundation sākaka, Varivarali kachikat zimiksho eina ngathorlaga, aja tharkat eina tangda Varivarana ngayurmi. Ngayurmiluishitra. Varivara mangāli ali shitkasangabing chiva, ali kachihānabing chiva, Varivarawui thāda leikashi, ana ngayurkhamiwui kachihān china ithumwui shimphungna. Shitkasangwui shimphungna, mangacheealu. Katek kakai rālapai, khangazan rālapai, kachot rālapai, tākatung rālapai, mangacheealu. Athang pāshokmihaira. Ithum mathālāk pāshokmihaira. Khalatlui thumrāda akhawui tharukli, "Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you." Varivara china kalikhala nali mahorhaimara, mamalailākmara, mangachi. Mashunga. Hi mashunga, Psalmist na, Davidna kahāng, Proholi homkhamina. Ina kazak kakar pam kachivali, ana ngayāpi ngasaka, kala kashi tampakli zatlala, kachi khayu chiwui tampakli zat i mangachimana. Khikhala jila awui khamsui ili kanmi. Ili ngasomi, i mangachimana, khiwuivang Proho leidalei. Proho ili homkhami. Awui leikashi, awui lukhamashan, katang mangavām. Chiwuivang eina, awui fellowship. Ngayurkhami Khristawui manga eina, Varivarawui khangayur chi leiching haokida, ithum mirinli, Prohowui gift, awui lemmet chi Khristali mida, awui manga ithumli samphang ngasaka. Matthew 28 li. Matthew 28 to 20 li Jishuna hānga. Kazingram makāranglakha, yanglu ina okathui akatang vāshungda ngayurmira. Zatlu. Matthew 28:20 li. Mithot khangachang, okathui khangachang atam eina tangda, nathumli ina ngasomira. Promise. Jishu Khristana awui khangaona matuishok kahai shitkasangabingli mangacheealu, ngayurmira kho. Chiwuivang eina mangacheela okathuiwui Proholi kachihān ringkaphā Paulna Thessalonians, Thessalonica li khaleiyabingli kakhane khare chithi kakapi tharanli, 1 Thessalonians chapter 5, 23 and 24 chili. Chili kapikahai chi, Paulna kapida hānga, Thessalonica li kapambingli hānga. Ithumwui Proho Jishu Khrista rāthang hon, nathumli khipānakha kaphen maleikhavai chingri kahai khami, Varena nathumli apong aning anangva tharchaomiranu. Kala nathumwui manglāla, ningla, kala phasāla mayonmiranu. Nathumli hokakhuiya Ava ningkatongana a chi, ana chi sāmichingra. Shepshi tuili, verse 24. The one who calls you is faithful, and he will do it. The one who calls you is faithful, and he will do it. Nali hokakhuiya pā chi ngachei ngachei khavā maningmana. Nali hokakhuiya pā chi ngatarda eina hi jiakha hi jina. Ngashit kahai makakayana. Ana sāmira. Ning mamonglākalu, mangacheelākalu, ana sāmira. Leikashibing, khamathā church sākakhui, Khristali rālaga, Varivarali rālaga rāngasek khavai apamna. Psalmist na hānga, ina ningkachāng akha lei, chiva Varivarawui shimli vālaga awui tekhamatei theingai. Langlinaobing, apam hi, church khamathā sākahai apam hi, Varivarawui azak khamathā yangkhavai apamna. Varivarawui azak khamathā yangkhavai apamna. Malung makhalan ranglakha chang kanda shaowa. Ina ringphāya khi ringphā do, Prohowui shimli vāusa da kahāng shālaga i ringphānāya. Sākahai church hi Varivarawui tekhamatei yangkhavai apamna. Chān ngazek khavai apamna. Nawui ringkashi leila rāhānglu. Ringkaphā leila rāhānglu. Chothaola rāhānglu. Ringphāhaola rāhānglu. Varivara nali chān ngazek khavai hili ngaraida lei. Ma, shimli la ngazekpai, khanang horla ngazekpai, Varivara leisera. Kha sākahai shim hi nawui vang kazat raikhavai, nawui sokhami samphang khavai apam, Proho mi chikat khavai apamna. Rākhuilu. Khikhala jila ana hānga, ina nali somira. Jishu sākhangathabing, Jishu sākhangathabingli ana tamchithei, ina nathumwui eina thuihaora. Nathum thuihaora, kha ina nathumli yurmichingra. Kha i marāranglakha eina tangda ili phaningungkhavai hi sālu da ana phazārumma. Ina sāchithei kahai, ili phaningungching khavai, Nawuivang khi sāmihaira khala phaningungchingkhavai. Relationship. Ini makhangashik leichingkhavai, nana ili mamalaikhavai. Hi sālu da phazārumai. Arui ngashun kathara church sākahai hi Proholi ngarumda phazākhavai apamna. Rākazangbing, na khina rākhala matheimana. Khi background rākhala, khi church na rākhala. Nawui leida khalei condition khikhala matheimana, yonlabing ya zatlikhala matheimana, na kali phākhala matheimana, kha nali hāngda khalei pava, Proho Jishu Khristana hānga, I marārang heindangda, ini ngayur zatda lei kaji hi shākhi sākhavai, ina sāsei kahai sāchinglu. Khamui khuida, tarākha tharu khuida, ana somi kahai atam phaningungda arui ithum khuingarumra. Sākahai church, Varivarawui naomayarana hāngchithei kahai phaningungda ali ngarumda okthuikhavaina. Khikhala ava faithful God, atam kachivali yangkhamiya, lumashankhamiya. Chihān kapai Varivara, kachihān Varivara. Ali ngarumda okthuikhavai, nali ili khangahotna. Nali apam hili, ali samphangkhavai khangahotna. Arui pung hili, Paulna Corinthli khaleibingli tamchithei hānga. Ina nathumli tamkachithei hi, Prohowui eina samkaphangna, kaja, Proho Jishuli yozā thangaya, Jishuna khamui khuida, Vareli ningkashi michang-hailaga, sharkhaida hānga, iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningungkhavai sālu. Chithāda sāda, zākup kahaiwui thili tengkotla khuida hānga, tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mangkachida ili phaningungkhavai sālu. Hiwui kakhalatta, nathumna khamui khuida shaida, kala tengkot hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Lord's Supper kakhui hi, Jishu Khrista ini khangarumna. Lord's Supper kakhui hi, Varivara Avāva chili, Khristana sāmikahai phaningunglaga ningkashi khami atamna. Lord's Supper kakhui hi, Varivarana rāhokhuiki kaji atam khangarai atamna. Jishu Khristana marāhokhuiranglakha, okathui hili ana sāngasakngai ot manga chi sāda ringkhavai pangshap pokhui atamna. Arui atam hi ithum Prohowui phākazāt atam khuira. God is faithful. Varivara shitsang kapaiya, makhangacheiya Varivarana. Ali rālu, ali shurlu, ali shitsanglu, ali zanglu. Ana nali kalikhala mahorhaimara, kalikhala mamalaihaimara. Ili ngachonmikhavai, zangruibingna apam rākhuimilu, table shoklaga, ithum Khristali khangarum, Varivarali phaningung sāda, Khrista manga eina Varivarali ngarumda lei azak sāda ithum khuingarumra, table li khuingarumra. Khayao tharanli choir master na thānlaga, chālāk kahai laa thānmira, ithum katonga Khristali phaningkhaung atam ngasāra. Kathara shimli kazip kahaiya Varewui naongarābing, arui pung hili Proho Jishu Khristana kakaso, ili shitkasangabing, ili kharābing kazangabing kharing samphangra. Ili kashurbing kalikha ina mahorhaimara da lungshi sākahai phaningungda, ava kakaso khuikhavai sāra. Jishuna hānga, I kharingawui kashak kazāna. Ili kharā mi chi matheilākmara, kala ili shitkasanga mi chi mazanglākmara. Hi iwui Avāwui ningkachāngna kaja, anaomayarali theilaga ali shitkasangbingli katang makhavai kharing samphang ngasakra, kala khanaowa zimiksholi ina ali ringshok ngasakra. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, shitkasanga mi chi katang makhavai kharing samphangra. I kharingawui kashak kazāna. I kazingramwui eina kathā kharinga kashak kazāna. Kachikathāna hi zākha, a katang mavaila ringra kala apuk apakka ringkhavai ina miki kachi kashak kazā chiya iwui asāna. Chieina Jishuna athumli hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, miwui naomayarawui asā mashaiakha, kala shim mamangakha, nathumwuili kharing kaho maleimana. Iwui asā kashai kala iwui ashee khamang achina katang makhavai kharing samphangra, kala ali khanaowa zimiksholi ringshok ngasakra. Kaja iwui asā hi shaikhavai lāka, kala iwui ashee hi mangkhavai lāka. Iwui asā kashaiya kala ashee khamanga chi ili lei, kala i ali lei. Prohona hāngkahai phaningungda, shitsangda table hi khuikhavai sāra. Somhaolu. Jishu Khristana cross li thimida ithumwui vang awui phasā sherkhaimiya. Ana sāmikahai phaningungda ningkashi ngasoda ithum ngarumsa, seihā sāsa. Leikashiya Avā, nanaomayara Jishu Khrista ithumwui vang miya. Morei kaphungbingwui vang cross li thimi, phasā sherkhaimiya. Jishu iwui Proho lāka. Iwui huikhamina da mayākahai shitkasanga saikorali nana kharing miya. Hānga, iwui asā kashaiya chi ringra. Arui Proho nawui phasā hi samphangda khalei katongli nana somilu, sāmathāmilu. Yaokharā tharanli samkaphang katongli manglāwui sāzakmi tāshungmiranu. Nana somikhavai, tharmikhavai, Avāli yangkālaga ngatangkhami Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Hi Jishu Khristawui asā, nawuiwui vang leishida sārkhami kahai asāna. Shitkasang eina ngasoda ningshimida shaingarumsa. Jishu Khristana ithum vang cross tungli haidāmi kahai asheena. Mohorna mikahai ashee, nawui iwui morei phamikavaina. Ningshimisa. Leikashiya Avā, nana okathui leishina kahai vang eina, nawui naohon tong mili ithumli rāchikatmiya. Ali shitkasanga saikora mathiphalungmara, kha katang makhangavā mirin samphangra. Hi nawui tuingashitna, nawui sokhamina. Naomayara Jishu Khristana thimi kahai vang eina, longtāmi kahai ashee manga eina, phasāwui morei, manglāwui morei, ningwui morei raimiya. Kazāt raimiya, Varivara. Nawui naongarā arui nali phaningungda, Jishuna iwui vang thimi kaji phaningungda, ashee hi khuika. Tharmilu, somilu. Kachikathā manglāwui kazāt kazāla, kachikathāna phasāwui kazāt kazāla, ningwui kazāt kazāla, kharai samphangranu. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Hi Jishu Khrista ithumwui vang cross li thikhamiya awui asheena. Awui asheena ithum morei pheomiya. Ningshina ngasoda ithum khuingarumsa. Jishuna hānga, iwui asā kashai kala iwui ashee khamang a china katang makhavai kharing samphangra, kala ali khanaowa zimiksholi ringshok ngasakra. Proho Jishu Khristana ithumli leishida cross li thimi kahai chum manga eina kala shitkasang manga eina ithum kahui samphanga. Jishu Khristawui asā kashai, ashee khamang samphang chivali Varena somiranu. Chukhum yong. Khapchi arama usherbingna khuinao naora, apam kachāli, keichao apam kachāli haimisālu. Atamna mit mizatda leihaokida, iwui ningkashi atam hi shilāk eina mikhavai sāra. Langli Baptist Church New Building Dedication. Aman saklāk kahaiya ramnaowui vangva hithāda samphang khangasakda khalei Varivarali kachangkhat ningshiya. Iram Langli Baptist Church wui vangva aja God's faithfulness kaji hi iram Langliwui vang, Varivara hiya iram kahowui vangva ningtong kachangkhatta kaji hi rimeikapta chi hāngngai. Apong kachungkhali chālāk kahaiya zimiksho atam ungshung khangasak, kala aja matailāk eina ithumwui office wui shongnilala ngalang chārlāk kahai atam, kala pastor bing, kala churches kachivawui ngalang kazār kayākha leisālala, aja Langli Baptist Church wui dedication hithāda lei kaji tharan office shongli Reverend Doctor Mathotmi Vasa, Executive Secretary, ali kapo chitharan ana mathān thathup eina mayākhami, kala aja ali ngayurrāda khalei cabinet secretaries bing, staff bing, nathum saikorali iram Langli Baptist Church mayuk eina ningshinaira kho kaji hi rimeikapta hāngngai. Kala kakhane sāda pastor bing ngalang kazār kayākha leisālala, aja tālāk kahaiya ram, kala teolāk kahaiya church akha ngasālala, nathum saikorana seihā kasā eina ngasoda, lan eina katom milaga rāzangda khalei chiwui vang, iram saikora mayuk eina ningshinaira kho kajipa hi nathum saikorali hāngngai. Kala chili ngayurda, Youth Society wui eina, kala women wui eina rāzangda khalei nathum saikoralila ningkashi phongshokda lei. Kala ithumwui ngasotnaobing, ram hiwui khongnai churches bing, kala aja dedication hili ramwui church wui yorlabing ningsanglāk eina ungkatom mida, athumwui aman kasak atam, kala chimang machila church wui ot mangāla ungkhangkhui ngachonlaga, ithumli ungrummida khalei theilaga ningshina kho kaji hi phongshokngaida lei. Kala aja church hi athang hāngkahai thāla, apong kachungkha eina yaokahomabingna seihā sākhami mang machila, iram church hi thāda mangā khuida lei, kala khi apong eina ngachonmipaini khala da seihā kasā atam chitharan, church kharei kateo makhaila, iramli church semda khaleili soft loan mishokda khalei. Pastor bing hi atamla zanghaokida pastor bingli kathei hi kakhayakla khakhayak kahaina. Thāda theithui kahai atamla ngavā china. Kha pastor bingna ning haklāk eina katom milaga, ithumli soft loan mishoklaga church sākup khangasak, nathum saikoralila ningshi, yaonaobinglila nathumna convince mathālāk eina sāmilaga, hithāda teolāk kahaiya church li ngachonmi kahai saikora hi aremma mangasāngasakla, nathumlila, kala church ot mangālila mataimeida Varivarana ngarumsangmiranu kajipa hi hāngngaiya. Kala aja masot khonpashi ithumwui church lila mathālāk eina dedication hili shuruk khuimi kahai, kala meeting mapung phāngasak kahai, chiwui vang ningshi kachangkhat haira kaji hi hāngngaiya. Kala chieina ngasoda, aja shaiphālāk eina hāngmida khalei hi khangatei maningmana, ishi yorlawui einana, TR Food pashina ithumli mathālāk eina sheba rāsāmilaga, kala ishiwui achon sangsang, chili sheba kasāmang machila ishiwui pianist phonda ishiwui piano hila, aya lokasanglāka, kaharlong pashina, phonda ali singasaklaga, a hi East to Som maningmana. Iram Langlina, Pumrei Baptist Church member sākahaina, ningsanglāk eina achonnala khongmi kahai chiwui vang ningshihaira kho kajipa hi hāngngai. Iram Langli Baptist Church wui member saikoralila ningshi kachangkhata. Pailāk eina sākaka church maningmana, khaningla, yangla, kashap zanglaga sākup kahaina. Aja thāda ot mangā khuikahai hi, Varivarana ichichāli theithangkhamei awor sangmi, kala ichichāli lan ngarumsangkhami, saikora hi mashivamlākla khuishok ngaroklaga, aja hithāda ungshung khangasak hi, teolāk kahai ramna, thālala ning haklāk kahaiya church member khaleiwui vang hithāda sākakupsang kaphangna kaji hi phongshokngai. Iramnaobing, nathum saikorali ningshihaira, lan eina, yang eina, mapi mapamla ngachonmi kahai. Nathum ichichāli, in term of lakh, thāda khuishokmihaisālala, lan atam mashivamlākla khuishokmihailala, iram church na khikha mangaranmirarthura, kha Varivara makhavāta china nathum kachivali somiranu kajipa hi hāngngai. Iram hi ishi ojāna thanthanlaga kachangkhatta phasā mathālāk eina leikasāna. Kha hi ajakum nganurkhui phalungra jida, kaoda khalei hi kaophapha chi maningmana. Ishi ojāla, ara chiwui first foundation liva leipungsei thāda ungkatāna. Kha ajava kaposei thāda pamda khaleina. Ishi ojālila kachangkhat ningshiya. Ojā kala preiva ningtonglāk eina iramwui vangva chikatmilāk haira. Hithāda church khani hi, khangatei church li church vāsemkasi jiakha preiva kapangla shokra. Kha aja thāda iramwui vang eina preivawui naongarāwui atam maphaishokphāla, iramwui vang ningtonglāk eina mapi mapamla, kharam kazatna, iram church wui vangna da Ukhrul kashang katā atam apam maphākhui, iram shangshaknaonala kahāng thāda, nashi ojāwui tantak hi kathā chikhala kaji hi hānglāka, kha khangateiwui vang maninglākmana. Ojāna iram church wui vang mapi mapamla sākahai hi mapai kachangkhatna. Athangla tarākha hāngmi papamhaira. Ojā kala ojāni madam nanili kachangkhat ningshihaira. Ojāna hithāda ngathor ngazin ngashun ngayā mapikhuila, thāda ramwui vang, iram Langliwui vang sāmida khalei hili madam na phap matāmisi kaji aja hithāda maleisāmara. Kha aja ojāwui ot mangāli madam kala naongarābingna katom milaga, hithāda ungshung khangasak ho, iram church na khikha eina marunrarmara, kha makhavāta Varivarā china nani kala shimkhur tunglila ngarumsangmiranu, kala naniwui ministry lila somiranu kajipa hi hāngkhangaina. 11 hour li church dedication sākuphaokida, sāhaoki kaji atam hili 6 lakhs wui budget sā jina. Hilila iramnaobing kachivali zangki kaji dedication, building wui share shokmiserhaira. Kha 6 lakhs budget hiva ichichāwui khalei khuishok phalungra da ramnaobingli kasirda ishi building binglila, committee lila, nathum sākapai sālu da hānghaokida iramnaobing har khani leila akha khuishok, kachichāwui khalei katonga khuishoklaga, thāda aja dedication hiva kashuk mazanglākla kupkasangna. Chieina ojāna hithāda malung pinglāk eina ramnaobinglila makasirmisāsi kaji hithāda masārarmara. Ojāli ningshi kala ramnao saikoralila ningtonglāk eina sāmikahai, ngachonmikahai saikora hi aremma mangasāmara, nathum saikoralila Varivarāna somiranu kajipa hi hāngngai. Aja rāzangda khalei ojā ngarābing, delegates bing, nathum saikorali kachangkhat ningshihaira kho, nathumna marāzangmisāsi kajiya, aja hithāda haklāk eina iramna kashunglāk haira, kala iramwui kashap sākhuihaira da machuklaga program semsālala, nathumwui sharuk khuikhami maleisāsi kajiya, hithāda mapung kaphā program mangasāmara. Kha nathum katongkhana seihā kasā eina rāngarummida hithāda program mapung phākhangasak chiva ningshihaira kho kajipa hi hānglaga ngachangsanghao. Makapai, mavākapai, mangashung leisālala nathumna ngarumsangmilaga paimihaolu kajipa hi hānglaga ngasāmhaoga, ningshilāk haira. Kathā Langliwui church dedication maringphākhala? Ringphāya, ringphāya, Varivarāli masotmisa. Kakuplā hi choir na 80 hi phāmisāranu, kala hiwui benediction hi Reverend Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church, kala hi kakupwui eina ngashida ishi chā mangkhui khavaila ojāna ngarumlāk haoranu. Aja ishi church dedication hili lumlāk eina thānmida khalei church choir lila kachungkha ningshihaira. Church hili kasā sālala laa kasā maleiakha makuinen kahaina, ithumwui manglā laa kasā hinala ithumwui khokharum hili kahaka akai akha khuiya, chieina nashi choir lila ningshinaira kho, Langlina khikha eina mamimara kha nathumli Varivarāna somida, nathumwui pheikar kachivali Varivarāna nathumli atam kachida somiranu, kala ringkaphā Christmas la ngasāsersa kaji hila hāngngaiya. Kala hi kakup ngashida ishi chā khamui mang, shaikhuilaga mangkhuilaga zatzer khavai sāsa. Atang ojāna hāngkahai thāda khamui mashaila chā mamangla zatkahaibing chiva sokhami chi masamphangmara, sokhami tangkhai khuilaga tangkhai makhuila zathaira kaji hi ramnaobingna shānkhuiki kajina. Kala khamui hi angayā Langliwui preinaobingwui khamui hi nathum mashailākranga, iram khamui hi thāda ichamchamlāk eina tara eina kahup maningmakha, mansaklāk eina semkahaiya khamuina, chi shaikhui mangkhui sālaga zatlāksa kaji hi nathum saikorali phongshok khangaina. Ara kakuplā sāda KL number 80 hi choir na thānlaga yarui saikora masotmingarumsa. Kasā Akhava Varivara, nana kasemli, lāngli khuikaho hila, kateowa khuingasā sālala, aman saklāk eina phungphāmi kahaiya ngalei akha sāda okthui kharā. Awo yangchailila, awo shongphung, awo vangai, awo nathei, athumli rimeikapta nana hokhuida, athumna thānlaga, ngashi shim kateonao, lan chieina ngavailaga sāda leira, ichamcham eina, shim masailāk eina, haokaphok mirin. Aja zingkum 83 kākahai, matakhak eina church khamathā akha, aman tinglāk kahaiya, aman saklāk kahaiya, thot kachungkha vāda shichinki kaji church akha, aja namingli kachikat samphangwui vang, ningkashi masotla tuida mida lei. Avā Varivara, hikathā church sākakāli, shimkhur miphu kachiva̱na ningtonglāk eina nali, kachiwui khalei chikatlaga horsanglaga, ning katong kaho chi nali mikahai. God is faithful. Varivara hila ning katongana da. Avā, nawui vang ningtonglāk eina chikat kahaiya shimkhur miphu kachiva̱li, mataikhamei ning katong chi nana mida, chikat kahai chiwui tungli mataikhamei sokhami milaga, mirin okthuivākida khalei, ringphā ringyāmeida, Proho nali hakmeida, masot chikat okthuivākhavai sokhami chipemmilu. Church kathar, nali khorumkahai kashim kathar sākahaira. Kachungkhana hiwui vang nawui sokhami pohaira. Church kathar samkaphang eina ngasoda, ram hiwui mibing mirin kathar onlaga, church kathar hili ning kathar, mirin kathar eina khorumvākhavai, member saikoralila wuklung tharmilu. Thuikahai atamwui chakkashi, maringkaphā, yuisat yangsat, kachikathān ningphun leisārala, ara shim kathar samphanghaoda, ning kathar, wuklung kathar eina, leishi khangarok eina, mashit mano khangarok eina, nawui mangāli church hi nali chikatda, khorumshimna da, ngachak yangkahai shim masāla, ngathor ngachin nawui shim hi mahānglākla, ngurngur eina nali kapo, nali khonghuiya church ngasāngasakmilu. Nawui sokhami chipemmida, mirin okkapeili kachungkha shokngasakmilu. Kathi kasāla chiyākha maleila, Proho nana sokhamina chungmeida, kala pharākasangna chungmeida, mayāsangda, okthuivākhavai somilu da Avā napāngli horsangda lei. Hi Varivara, chithāda sāda, ram hiwui vang, apong ngateiteida chikatda khalei saikora tunglila Prohona somilu. Zimiksho apam ngateiteida eina rāzangda khalei saikoralila Proho hithā ringkaphā atam sokhami samphang hi ithum katongawui vangla ngasāngasakmilu. Chithāda sāda Varivara, zatvākida khalei ram hiwui mirin, Proho nali misangda khalei, nana somilu, nana lumashanmilu. Ringphā ringyāmeida okthuiranu, mahaimaranu, nawui sokhami chipemmilu. Hiwui eina thuilaga shimkhur kachiva ringphāmeida, mathānmeida, lanna ngavangmeida okthuivāserkhavai, phasā khamathāla milaga okthuivāserkhavai somilu da hiwui vang seihā sāli. Arui ithumna dedication program katonga chi kuphaida, Avā, apam eina shoklaga kayāngli church ngarānkahai, ithumwui vang saikhavai mangkhavai ngarānda lei, katonga ithum hi makhuirangakha nana tharmida somilu, kakhui ithum saikorali yāng pangshap rumsangmilu, kala chi kupkhareoda ithumna kachichāwui ramli apam ngateida zatkida khalei, khipā khipākhali kula shao chi maleilākla, nana somida ringphālāk kachā rum ungpamserkhavai, kala ithum katonga thuikahaina ram hi mi teoda ngachak yang machila, ringphālāk kahai nawui manglā kharum chi leilaga zatngasakmilu, okthuivāngasakmilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista ming singda kapona. Amen.